ef þér líður ekki vel, þá ykkur þrengingar í þinni tilvist. Þá ótti viðnám, vanmáttur. Hvað að valda því? Það mataræðið þitt? Það ofbeldið sem að þú ert í gangi sjálfur þér í líkamsvættinni? Það hugarangrið eða hugsíki eða þráhyggja? Það vanmáttur af því að þú ert ekki, átt ekki bíl eins og Jói? Hvað það sem að veldur þér angist, kvíða, vanmætti? Hvað notar þú til að hafna þér? Hvað það sem að við erum að, akkur erum við stöðut að gaggrín okkur og afnýtt okkur? Hvað varðum sjálfsmildi og kærleik og umhyggju? Hvað veldur því að það svona erfitt fyrir okkur að hlúa að okkur, nær okkur, hvíl okkur og vera í einhver svona jafnvægi með náttúrunni? Þannig að ekki bara þola við heldur við fyrir að hafa gaman að því og njóta samvista við þessa manneskju sem situr hér. Og hvað svarið þarna? Ertu með það? Eitt af svörunum að við höfum ánetjast þessu bulli, að við séum ekki nóg, að það sé ekki fyrir en þegar þá, eins og næsta menntun, næsta meistaragráða, næsta hlaup, skilur við, hver ávinningurinn, hvenar er maður nóg? Og svarið nú. Guðni Gunnarsson, lífsráðgjafi með lífsráðgjöf í beinni útsendingu í þessum þætti. Hlustu vel því þið gæti þurft að líta aðeins inn á við eftir þennan þátt. Til betri leið til að byrja þetta ár, heldur en með smá sjálfskoðun. Þessi þáttur í bóði Sjóvá, þar sem ánægðustu viðskiptavinir tryggingafélaga síðustu 4 árin halda sig. Þann titil má rekja til meðalannars góðrar þjónustu og að tjónlausir viðskiptavinir Sjóvá í stofni fá hluta iðgjalda sinna endurgreita ár hvert. Með AHA appinu getur sleppt símtalinu og skoðað matseðlinn í símanuðinum á meðan þú pantar frá einum af yfir 100 veitingastöðum höfuðborgarsvæðisins. Þú getur bæði pantað og sótt sjálfur eða fengið heimsend með 100% rafmagnaða bílflota AHA. Eirberg svo sannlega dótabúð íþróttamannsins, nuddrúlur, nuddboltar, þrýstistígvél, náladínur og alls konar íþróttafatnaður. Allt sem þú þarft fyrir þig og þinn heilbrigða lífstíl í Eirberg á Stórhöða 25 eða á eirberg.is. Svora toppur, ferskur, kolsýrður og bragðgóður, framleitur samkvæmt ítrustu geðakröfum því ef þú ætlar að gera eitthvað, þú gerir það vel. Og ef þú ætlar að drekka eitthvað, ára toppur. Þið vitið svo að Boss rafgeymandir fást hjá Kemi á Tunguhálsi 10 og inn á kemi.is. Kemi með ótrúlegt úrval og þið getið skoðað allt inn á kemi.is. Hvort sem að rúðuvökvi eða slípi pappaskífa, þetta allt inn á kemi.is. Takk ég vel á móti Guðna Gunnarssyni. Ekki hika við að spóla aðeins tilbaka og hlusta aftur á það sem hann segir. Hann notar orðin aðeins öðruvísi, heldur en aðrir. Já, hann notar allan öðruvísi en ég, kannski talið þið upp svona líka, en hans skilgreiningar á íslenskum orðum og hans notkun á íslenskri tungu hún er hans nákvæm og kröftug, en það á maður að passa það sem maður segir. Guðni Gunnarsson, njóti vel. Allt athygli, en hvar kemur áhengjan inn í þetta? Hvernig er ekki alveg að ná þessu? Sko, segjum þetta þannig að allt sem þú veitir athygli vex og dafnar. Athygli er auðlindin, orkan, uppspretta þínar tilvistar, ljósið þitt, þú ert sál. Og þegar þú ert að veita athygli þá ertu að birta sál þína en ekki hugsun eða afstöðu eða dóm. Leðu að komin hugsun þá komin áhengja. Leðu að komin hugsun þá komin samanburður, þá er það ekki lengur athygli. Athygli er eins og sólin. Hún sem sagt, lýs jafn skýrt á bæði fallegustu blóm ásamt illgresi, nærir korutvekja. Og gerir engan greinamun, athygli fer ekki, dregur ekki, dilka skilur. Er þá hugsunin að einhverju leiti vandamálið þarna? Hugsunin getur ekki verið vandamálið, en þú getur hins vegar verið vandamálið þitt, hvernig þú hugsar. Af því að ef þú ert í einelt í eigin tilvist, að þá náttúrulega ertu í kjafti eða klóm skortýrsins sem að vill vega þig en ekki upphefja. Ok, en þegar ég fyrir gegnum lífið og daginn og veginn, þá er ég nú ekkert að hugsa athygli mína heldur mikið, því ég horfi heldur ekki á athygli mína sem sól eða ljós eða hugsa skortýrið eða þessa hluti. Þarf maður að læra þetta til þess að geta breytt þessu eða er hægt að bara fara gegnum lífið og bara þurfi ekki að fara inn í þessi fræði? Í þessum nútíma samfélögum þá erum við týnd og tröllum gefin. Okay. Og þetta að fara í gegnum lífið, hvað ertu að elta, hvert ertu að fara, til hvers ertu að fara þangað? Og hver eru forsendunar á bak við þína tilvist eins og í þessum fræðum sem ég að nota þá athygli fyrsta skrefið og það að vakna til vitundar er fyrsta skrefið þar að segja vitundar að við erum ekki hugsanir, við erum ljós og það eru afleðingar að því hvernig þú ert að verja tíma þínu með orku eða hugsun.
Hugsun ekki athygli, en það eru afleiðingar af því hvernig þú hugsar. Ef þú ert ekki vitund, þá getur ekki veitt í athygli hvernig þú hugsar og þar leiðandi ekki haft neitt með það að segja. Og það það sem við kallum þráhyggju. Þegar þú ert með þráhyggju, hugsíki, þá ertu fjötraður af þessum hugsunum og ert í raun og veru gísl í eigin sögu sem yfirleitt hörmung. Og fyrstu merki þetta eru væntanlega að þið bara líður illa, eða ekki? Já, annars myndir ekkit vita af þessu eða hugsa út í þetta eitthvað. Til dæmis, þið líður illa af eigin hugsunum. Já. Það sé að þú hugsar illa til þín, illa þig og þar fyrir myndir gott og stöðu samanburður gaggrín í höfnun og þegar ég kalla þetta stundum þegarveikina og allir alltaf verða svo ofsalega hamingjusamir þegar. Af hverju myndir maður sýkjast af eigin hugsunum? Hver myndir forrita manneskuna þannig að hún ná að bara drekja sjálfur sér að innan? Góð spurning. Nútíma samfélög að þau byggja á því að það sé engin nógu góður nema. Þú vilt minna það, sé eitthvað eitthvað skilabóð þarna úti sem að kveikja þetta hjá okkur? Það eru það, við náttúrulega erum dýra upphafi, skilur, og svo erum við komin með vitund eða erum orðna verur og við erum að þróast í það að verða meira og meira í vitund. Það bara tilveran býður upp á því, ég búin að vera til að kenna jóga meira og minna í 50 ár og ég náttúrulega séð gríðarlega breytingar á þessum tíma varðandi nálgun og hegðun manna almennt og það þýðir ekki það að sé allir vaknaðir. Flestir eru í sjálfu sér sofandi í þessum draumi vannmáttar að þið séu ekki nógu góður og þar sem við göttum og neyslan, þar sem ég kalla fjarveru, ríkjandi afl í þeirra tilvist. Það það sem við kallum sjúkdóma eða vannmátt. Og þannig eru þessi samfélag uppbyggð í dag, það er aldrei neitt nógu gott og menn er í stöðum vandræðum með að þola við því að ég návist og menn þekki ekki þakklæti. Þannig að það vantar alltaf eitthvað. Stöðum vandræðum með að þola eigin návist. Þola við í eigin návist, já. Það hljóma nú bara einn slæmt og það verður, held ég. Því að ekki losna maður við sjálfan sig. Nei, það er rétt og það sem að flestir gera til þess að þola við, það er að vera uppteknir, fjarverandi, í neyslu, í mat, í drikk, í lyfjum, nú lyf til dæmis, ég held að víslingar eigum með heimsmet í öllum lyfjatökum, alveg saman hvort það eru þunglindislyf eða svepplyf eða ADHD-lyf eða hvað það er. Þannig að hér eru átök og hér eru gríðalegi möguleikar en áskorunir á sama tíma og þetta er ástandið ekki síst núna á þessum tímum þar sem að það verið hremmingar og fólk þegar það getur ekki lengur farið í að skipta eldhús eða mála allt heima hjá sér þá verður það örvinglað af eigin návist. Ok, en hver væri svona, þú talar að þetta birtingamynd svona vanlíðanar sé að bara halda sér uppteknum eða matur, drykkur, líf, annars konar flótti. Já. Hvað er það ekki? Hver er sá sem er hamingjusamur? Getur hann ekki líka verið upptekinn og borða mat og drykkið? Hann er ekki fjarverandi. Hann er upptekinn er engaged, þar að segja að allt sem þú veitir athygli vex og dafnar og þegar þú ert að til að skilja þetta betur, þá það að vakna til vitundar, það gerist hjá flestum þegar sársökin eru á nógu hávær. Já, einmitt. Þegar okkur líður það illa við þólum ekki lengur við og við fyrirum að leita ráða, oft er þetta reynum við að bæla þetta með neyslunni eða lyfjónum, en svo komum við að því að við ætlum að ná okkur bata, að við þurfum að horfast í augu við að það eru við sem erum að valda okkur þessari þjáningu. Og þú færð fólk oft líður meira sig að það ætla að leita til þín. Það getur enda svo það er síðasti sort. Sko, fólki þarf ekki að líða mjög illa til að vilja bóta sínum málum. Og þetta, það er annað sem er það, það þú ert í sjálfu sér skipstjóri í þínu, á þínu flegi eða póstjóri í þínu fyrirtæki og spurningin er, þarftu að leita til mín endilega því að þið líður illa, getur ekki við og leita til mín að þið langar að líða betur og ná meiri árangri og svarðið er hvort tveggja. Ég fæ og emmi skjólstæðingar sem að vilja hámarka sína tilvist og sína birtu, afleðingar af sinni orku og svo líka hina sem að eru komnir í einhverju þröng og vita að það er aðra leiðir. Mm-hmm. Og þú, eins og þú sagðir aðan, þú ert búin að vera í þessu svo lengi, átti 50 ár og ég veit ekki hversu stór hluti þessum 50 árum fór í þessar pælingar en ég býst við ansi stór eða ekki? Jú, þetta ég byrja mjög snemma sem úlingur að yfka líkamsrækt og öndunræfingar og þá fyrst til að bjarga mín eigin skinni að því að mér leið ekki vel þegar ég var úlingur, ég var með þráhyggju, hugsi ekki gríðarlega ástríðufullur og lengt ekki lát. Býtum, ástríðufullur, var það vandamál? Það verður vandamál þegar þú getur ekki, veist ekki hvert þú ert að beita þessir orku, eins og við tölum hvað köllum við þetta, ADHD við köllum þetta, ofvirkni, Já. Það er ekki til neinn ofvirkni, það er bara til virkni og svo spurningum útrás,
kallmenn að strákar eru öðruvísi en stelpur. Stelpurnar finna farvið í öðru öldum strákarnir og strákar sem fá ekki útrás fyrir sína orku að þeir geta lent á skjön við umgerðina, við skólakerfið og fleira og þá eru þeir greindir og lyfjaðir, yfirleitt, þó þessu aðra leiðir. Og ég var mjög ástríðufullur og þessi ástríða mín að ef ég tók mér eitthvað fyrir hendur, hvort sem það var neysla eða íþrótt, að þá varð ég mjög ákafur. Og þetta hrætti mig, ég var svona, hvað ég að segja, hrættu við þennan hluta minni tilvist og vissi það að ég þyrst að tökum á þessu. En ég myndi nú hugsa að þetta eitthvað sem var svona flokka sem deyð í dag, að hérna hann tekur fyrir sér íþrótt og ástríðufullur og leggur sér allan fram og æfir. Og... Já, þetta er góð hugsun eins og þú segir eða spyrð, en sjáðu til, það eru fjóra birtingar mannlegu eðli, það er kægur sem er alltaf að bregðast við, það er vani, og þegar við tala íþróttir að þá eru menn vanir og þeir fari í hversum kvöldum góða vana, en þeir eru samt fastir og þar leiðandi vanaðir og ef þeir breytir hverju þá koma frákvörf. Það ekki góðu staður til að vera á. Ef þú ert eins og í ferli, þá þú komin í valið far, þá komin ykkur vitund og þú ert að skilgreina ferðalagið viljandi sjálfur. Mm-hmm. Fjórðaskrifuð svo þar sem við kvöldum hefð og þá þú komin í athafnir og þá þú finna atast úr höfn. Viljandi í vitund farin að beina þínu orku athygli ljósi í ákveði farveg að því að þú vilt ákveðna niðurstöð. Þetta bara rekstur sem við kvöldum hagkvæmni. Þarna eru fæstir. Flestir eru að hlaupa frá einu báli yfir í annað að sleppa og í dag sem samfélagi þá erum við meira og minna að glíma við það sem við kvöldum kulnun. Mm-hmm. Og hvað kulnun annað en gjaldrótt, andlegt, líkamlegt, huglegt, tilfinningalega? Og þetta bara rekstur. Og við þurfum að ná jafnvægi til þess að geta verið hamingjusam eins og að nefna áðan. Af hverju erum við ekki hamingjusam? Hvað það sem veldur því að við teljum að hamingja sé handa við hornið? Eins og ég hélt einu svona fyrirlestur það að ég var beinum að koma á fyrirlestur einu sem var árangur er hamingja. En ég sagði strax á fyrirlestur að það væri ekki rétt heldur væri hamingja árangur. Og menn eru að miskilja þetta og halda það þegar að þá sé augnabliki það sem þú ætlar að upplifa eitthvað. En hvenær er þegar? Ef það er ekki núna. Mm-hmm. Og áðurunum byrjum að taka upp, þá voru að tala að sanna sig. Já. Og hérna, þú leikreindir svolítið hlaupin. Já, sem dæmi, skilur við, að hlaupa eitthvað, hlaup í burtu. Mm-hmm. Það margir uppteknir því að hjóla hvert einasta fjall, klífa hvert einasta fjall og hlaupa og hlaupa og hlaupa. En hvert eru þau að hlaupa? Já, einmitt. Og kannski tínir svolítið því að vilja hafa eitthvað fyrir stafni eða hvað? Já, get ekki setið kjör. Já. Get ekki verið til friðis með sjálfum sér, þol ekki við því að ég náist, sem dæmi, ég ekki að halda því frá maður að sjö allir þarna, mm-hmm. en ég að segja þeir að allir öfgar eru óheilnæmi, þar að segja allir öfgar eru flókni, þar að segja fjarveru fíkn. Og það fjarveran þarf alltaf að mótast af einhvers konar vanlíðan eða er til það... einstaklingur sem bara líður vel en fer samt út í þessar öfgar? Í sko, það er ekki fyrir að þú þrýtur þar að segja að þegar þú hleypur undan þér úr þér að þá setur uppi með tóman kvið og belg okay. og þá ertu að hlaupa frá þér. Ok, og þetta á sama við hlaup, vinna eða einhver upp á fjöll eða þess að þú horfir á sömu orsök þarna? Allan pakkan. Okay. Ég er hins vegar mjög jákvæk eitthvað treyfingu og útver og líþróttum og öllu slíku. Já. En ég er hins vegar alveg ekki talsmaður öfga. Nei, ok, en hvað, já, og er ekki neitt munur á hvað eru öfgar fyrir hverjum og einum? Jú, það er það. Og það eins og ég sagði við áðan þú vorum að spjalla að ef þú hefur virkilega gaman að þessu en ert ekki háður, þá þetta svo sjálfsagt. Mm. En þegar mennir orðnir háðir, friðlausir, eða komast ekki í hérna, hvað ég segja, sína uppáhalds íþrótt eða eitthvað, mm-hmm. að þá ertu komin í vana, þá ertu orðin vanaður. Og þá er þetta eins og öll önnur ánetjun þú ert orðin fíkill. Ok, en sko, samkvæmt þessu, þá ekki hægt að verða afreks íþróttamaður, býst ég við? Jú, það er hægt. Er það? Og jú, það eru menn sem að hafa eins og Michael Jordan og fleiri sem að náði að njóta augnabliksins þegar þeir eru að upplifa sína tilvist. En það gengur ekki allt út að það er fullt af atvinnumenn við íþróttum og afreks íþróttamenn sem að hafa fórnað heilsu sinni fyrir velunarpeninga. Einmitt. Og hvað þýðir það, hvað er það, hvað gengur þú út og auðvitað eru að hvetja umhverfið okkar og við viljum að börnin okkar sjá fordæmi en er það fordæmi sem við viljum sjá að menn sé úr sé gegnir 30-40 ára gamlir og sé að baksla við meiðsli og veikindi alls í líf
Hver ávinningun af því? Það hinn hliðin á peningnum, sko. Það engin spurning, en samt einhvern veginn. Þú veist, þá getur maður líka séð fyrir sér hérna, íþróttamanninn sem alveg úr sér genginn en segir þetta var allt þess virði. Bara fyrir þennan bikar og allt þetta. Ég var ekki séð út á þetta. Nei, einmitt, ég er bara að segja að ég vil að þessi skýrt hvað við erum að elta. Já. Hvað er það sem að gera það verkum og ferða á mótna og fætur á mótnana? Og ég ekki að halda þér sem að sé neikvætt. Ef ykkur vill lifa svona lífi, þá það bara sjálfsögðu hlutur frá mínum bæðurinn sé en það ekki mitt lífsform. Mitt lífsform meira jafnvægi og það verið innblásin og ástríðufullur ákafur í augnablikinu en ekki kvattur áfram og ótta og vannmætti það að ég þurfi stöðu að vera að gera eitthvað til að sanna mig svo ég þori við ég náist að því að ég að byggja mína upplifun og tilvist á því hvað öðrum finnst. Já, að sanna sig það mun alltaf, það þarf alltaf álit annara. Alltaf álit annara. Þú getur vissulega það eru menn sem að duga að gera sitt besta í eigin viðurvist en þá það menn sem eru komnir það langt að þeir skilja að það að þeir eru eitthvað fordæmi í eigin tilvist en ekki fordæmi fyrir aðra. En þetta dæmi með íþróttamanninn sem að fer sjálfviljur á æfingar sem að þetta sé ekki hans æfistarf sem að þetta sé bara eitthvað sem hann gerir til hliðar við dagleg störf eða fjölskyldu og þess aftar en hann samt háður sinni íþrótt og finnst þér svona þurfa að gera þetta ég meina ef við berum það saman við aðala sem í vinnu, klassist 9-5 hann mjög líklega háður vinnunni út af því að því fylgir bara laun og geta til þess að halda uppi sjálfum sér og fjölskyldu við erum í sjálfum sér háð sögunni auðkenningunni okkar saman hvort það vinna eða íþróttir eða fíkn eða neysla eða áfengi við erum að segja sög og þegar við erum fjarverandi þá erum við háð sögunni Þegar við erum verur, þá erum við í vitund sögunar og við getum hagrætt inn. Þegar við erum fjarverandi, þá erum við háð sögunni. Já, þegar við erum fjarverandi hverju? Fjarverandi okkur sjálfum. Okay. Og getur ekki verið fjarverandi neinstar annarstar, heldur en í þinni tilvist og einfaldlegin í því að svo að þú vilti ekki eins og ert. Og þú ætlar að vilja þig þegar. Og þá ertu orðin sjúklingur. Af hverju, og fyrir við þá aftur á skilabúðunum með að þau vilti ekki, þá er það út af því að verið selt eitthvað annað. Ja, býtu, þú segir selt, þú getur að keifta og... Jú, já, ok, það rétt. Ég segi, þú setur kannski 20 krakka í skóla á skólabekk og kennarinn að flytja sömu sögu en krakkarnir heyra það misjaft af því að þeir eru að færa það inn í eigin möppu tilvistar. Þeir eru að máta það sem er heyra við sína sögu. Og það er það sem við erum alltaf að gera. Við erum alltaf að réttlæta okkar tilvist. Og vannmátturinn í þessu öllu saman felst í því að þurfa að réttlæta sína tilvist. Það veri ekki sjálfur sér nógur. Ég skil. En það einmitt býr til einhvers konar vítahring því að sá sem að eldir, sá sem að fer brýst út og reynir að afreika eitthvað og nær bara árangur á heimsmælikvarða eins og Michael Jordan eða þessu þar. Það eru krakkarnir í skólabekknum sem að líta síðan upp til hans og þeir alast þá upp við að þetta sé það flottasta. Já, býtu. Við eigum ekki að, og ég ekki að setja út á kvatana. Ég bara tala það að það getur verið jafnvægi í þessu skilur og þegar þú ert farin að njóta ferðalagsins, þá áttu komin á annan stað heldur en þegar þú ert að bíða eftir endalokum. Þegar þú ert að bíða eftir hérna ávinningnum sem þá einhvers konar viðurkenning, þá ertu háður því. Já. Það allt annað. Ef þú hins vegar nýtur ferðalagsins, tökum smá hérna bökkumæðis með þetta. Því við byrjum á því að tala athygli. Og athygli vitund vera og allt sem ég vinn með vitundar þjálfun. Að fá fólk til þess að koma inn í vitund gagnvart sinni eigin tilvist og upplifa augnabliki núna en ekki þegar. Og njóta þar leiðandi samvista við sig og sitt nánasta umhverfi eins og til þess bara þegar út að borða að tyggja matinn og njóta matarins, næra því í vitund, hvíla því í vitund og þar sem líka dóm. Þetta verður miklu auðvildri tilvist heldur en að vera alltaf á steyttum hnefa. Skrifa með tvö hins vegar er þannig að þú fyrirgefur þér. Það er að segja, þú tekur fulla ábyrgð á þinni birtingu. Það að vakna til vitundar bara fyrsta skrefið að því að hvernig ætlar að verja þessir orku. Á íslensku tölum við orðið ábyrgð. Ábyrgð þýðir það að taka á sig byrðar. Þannig hljómar það. En ég nota orðið valfær eða óvalfær. Á ensku segir við responsibility, the ability to respond eða disability. Reactive impulsive. Þannig að valfær eða óvalfær, manneska sem ekki vitund, óvalfær. Hún að bregðast við. Hún ekki að velja viðbragð markvist. Og forsendan fyrir því að maður geti fengið þessa valfærni, vilja, valdið,
að vilja sig. Þú getur ekki hafna þér og vilja þig á sama tíma. Þú getur ekki verið viljandi skapar í vitund og hafna þér á sama tíma. En hægt að breyta þessu viðhorfi? Já, já. Þú getur breytt í svona. Leið og þú ákveður að vilja þig umbúðalaust, þá komin breyting. Svo þarf þetta þjálfa þig. Þannig að ef þér líður illa, þú ert að flóta, þú ert að sækjast í áfengi eða mikla vinnu eða bara fjarvist frá sjálfur, líður illa í eigin návist. Já. Það hægt að breyta þig. Já. Og það hægt að breyta þig svona. Já, getur það. Þú segir réttir. En fólki sem líður virkilega illa, ég meina og að þrótum komið, það sama hver það er alltaf hægt að breyta þessu. Það alltaf að breyta þessu. Það misjafnlega langur vegur tilbaka fyrir þetta í hvað heftin mikil í einn garð, hvað einhaldið búið að viðgangast lengi í. En ef þú ert tilbúin til að taka ákvörðun að vilja þig umbúðalaust við þar aðstæðu sem eru núna, þá kemur skjól leið. Af því að þú ferður viðnámi og angist yfir í athygli og ást. Leið og þú ferði athygli, vitund, þá kemur rými. Með þú ert í viðnámi og streða og ótta og heift, þá ekkit rými, ekkit súrefni, engin tilvist, bara myrkur og höfn. Og dæmi aðila sem að augljóslega vill sig ekki, einhver sem líður illa en á alla verallegu hlutina, þannig á bílinn og húsið og makan og allt saman, en líður samt illa? Oft og tíðum, það er ekki endilega fossunnar, menn geta haft minna og ekki vilja sig samt. Hlustu það á þetta í ganja, því að þetta að vilja sig. Íslenska orðið vilji oflugast orð sem ég þekki. Vilji, valda, valdandi, val, velja. Og á hverju einstu augnabliki þá ertu að draga andan. Þú ertu að velja hversu djúft þú dregur andan. Það ekki hægt að anda vitlaust, ekki fræðilega mögulegi, en þú getur andan misjaflega djúft og misjaflega hratt. Þú ert komin í vitund gagnvart öndunni, þá ræður því hvernig þú birtir því tilfinningalega. Af því að þú ert í vitund með öndunni, af því öndunni forsenda eldsins, lífið eldur. Og ljós. Og ljós, sami hlutur. Okay. Og sól, athygli. Og þú stjórnar upplifuninni með andardrættinu, viljandi og óljandi. Þannig að þegar þú velur, þá ertu að valda. En svo viljir verknar ekki vonið að væli eða löngun eða þrá. Mann ekki segjast vilja þetta og hitt en þeir hreyfi ekki litlafingur og vilja þar lendi ekki að því þeir eru ekki valda því. Bíðu, við þurfum að spóla þetta. Vilji verknaður, Já. En ekki löngun, ekki von eða þrá. Löngun eða þrá. Og þetta er, sko, þú segir þetta á þetta flæðir út af mjög hratt en þeir eru hugsa út í þetta, sko. Þegar ég vil eitthvað, þá er ég ofta að von eitthvað. Og þegar ég vil eitthvað, þá er ég... að þrá eitthvað. Það passar ekki. Nei, ég bara heyra það fyrst núna. Þannig að hérna, það er ekki það sama þegar að ég held að ég vil nýjan bíl eða ég vil fara þangað þá er ég mögulega bara... Þá langar þig nýjan bíl. Já. Og hugsanlega þráur nýjan bíl. En þú vilt það ekki finnum þú byrjar að valda því. Einmitt, vil ég verknaður. Þetta svolítið lykilsetning í þinni heimspeki, ef svo má segja? Já, það er það. Og það eru bara ákveðna forsendur bakvið. Við vitum, ég hef aldrei verið að kenna fólki neitt. Ég er bara að rifja upp með okkur þekkingu sem býr í okkur. Þannig að þetta ekki flókið þegar við erum tilbúin til að hlusta að þá skiljum við þetta mjög vel. En snýst, þessi setning, vil ég verknaður, snýst kannski meira það að þú átti þig á því að suma hluti viltu raunverulega ekki eða þá hlutinu sem þú raunverulega vilt að þú þarft að valda þig. Já, eða til dæmis ef við bara einföldum það. Allt sem þú hefur í dag það sem þú hefur viljað. Já. Vá, wow, ok. Það sterkt. Þannig, og þarna kemur kannski aðeins eftir að ábyrðinni. Þetta fyrst og fremst ábyrð. Ábyrð er svolítið merkilegt hugtak og merkilegasta. Margir segja við mig sem koma til mín, ég veit í hver tilgangurinn minn er. En ég fljótur að svara því að það sé, ég sé ekki sammála því að því að tilgangurinn er alltaf ljós, athygli, tilgangurinn þinn eldri athyglina og þú ert alltaf að ganga til einhvers eða ganga frá þér, annakveg þú afturganga eða þú ert framganga, draugur í sögu fortíðar eða framsýn vera í innsæi að sjá fyrir þér, þetta eru möguleikarnir, þannig að En, segir við fólk, ertu búin að taka ábyrð á því hvernig þú ætlar að gefa, hvaða orku, hvaða hlutverki þú ætlar að gegna, hvernig þinn tilgangur verður, hvert þú ert að fara, ertu búin að taka ábyrð á því hvaða hlutverki þú ætlar að gegna? Og svarið er alltaf nei. Fólk er ekki búið að stíga inn í ábyrð, það er ekki orðið fullorðið og heilt, það er ennþá með úlingaveikina. Háaldra fólk mögulega? Háaldra fólk með úlingaveikina. Í ásökunum og réttlætingum og útskýringum.
og þegar þú sagði þarna allt sem þú hefur og allt sem ert það það sem þú hefur viljað til þín eða ekki? Já, jú, viljandi eða óviljandi þá hefur þú viljað að viljandi af því að sjöðu til það ekki hægt að taka ekki ákvörðun þegar þú tekur ákvörðun eða tekur ekki ákvörðun segir við, þá varst að taka ákvörðun og taka ekki ákvörðun mm-hmm. þannig að við erum, ef við erum í vitund þá getum við viljandi verið að hafa áhrif á allt í kringum okkur ef við erum ekki í vitund, þá erum við samt óviljandi að hafa áhrif á allt í kringum okkur við erum að laða að okkur út frá forsendu okkar tíðni hvað við erum að vilja, hverju við erum að einbeita einblína, þetta eru hugtök svo eru athyglin líka og þetta eru ólíkt og það sé svip en við berum ábyrgð á því hvar við setjum til þess að ég hef aldrei gett mistök, aldrei en ég hef meitt, ég hef sært ég hef stólið, ég hef logið ég hef aldrei gett mistök ef ég hefði gert eitthvað öðruvísið þá sæti ég ekki hér og þetta er það sem að fólk á erfitt með að ná utanum það alltaf verið að tala mistök og sjálfst að tala að gera betur og gera alltaf sitt besta en þegar þú gerir eitthvað þá afleiðingar af því og það geti ekki verið mistök af því að það gert framkvæmt en með að vilja þá hluti til sín eða óviljandi hérna, hvað með þá svona, fyrsta gagrinni sem kemur upp í hugann og það væri að fólk sem fæðist í mismunandi aðstæðum ef ég fæðist í stríðshrjáðu landi þá vilja ég það ekki beint til mín ef ég var fyrir ofbeldi í æsku eða einhvers konar tráma við erum ekki öll sammála um það mm-hmm. við erum ekki öll sammála um það það fórsendur liggja á baku því hvar við erum í tilvinni hvar við fæðumst og þar erum og ég ætla ekki að fara út í að ræða það en það talað það allt sem hún veitir athygli vex og dafnar, það líka talað það sem við kallum karmalögmál og það eru orsök og afleiðing og við getum velt vöngum yfir þessu en það eru ástæður fyrir öllu í lífinu alltaf, það er orkan hefur alltaf rétt fyrir sér þannig að kúnstin að vinna með þar aðstæður sem að eru á hverjum tíma og við hvaða aðstæður sem þá getum maður valið viðbrögð við vitum til dæmis að sársauki óumflýjanlegur En þjáningin val, viðnám gagn og sásuka. Þannig að það þessi frjálsi vilji sem við erum að halda upp á og þjálfa og skilja að eins og til þessi COVID eða þessum aðstæðum sem átt sér stað, þá eru margir sem fóru í viðnám og sjálfsvorkun, svo fóru aðrir í athygli og vitund. Þannig að hvaða afstöðu tekur þú? Er það staða eða er það afstaða? Ertu vera í vitund viljandi eða ertu fjarvera í ótta og viðnám? Hver svona fyrstu skrifin að því að vera í vitund? Það er margþætt sumir lesa og sumir komast að því bara í sinni tilvist til reka sig á. Áðan sagði ég að þetta með að vakna til vitundar, það gerist oft til ásýrstað þjáning. Það stundum talaði það að við fáum 3-5 tækifæri á lífsleiðinni til að vakna. Og þá gerir maður það með það að reka sig ofta sama veggin aftur og aftur þar að segja halda áfram að gera sumir hlutin og búast öðru niðurstöðum. Og þá smá saman verður sársaukinn óumflýjanlegur, oft er þetta hjónaskilnaðir eða skipsbrot einhvers konar gjaldþrot eða veikindi. Og þá standa menn frammi fyrir því að þeir skilja að þeir sjálfir með hugsunum sínum, atferlum og framgöngu hafa valdið þessu. Á því augnabliki að þá ef það er hægt að aðskilja sektakend og skömm að skilja þá að við erum þar sem við erum að því við fórðungað, þá vöknum við til vitundar. Það að við erum orka, ljós og afleiðingar af okkar tilvist þá kemur skrifum með 2 og það er að taka ábyrgð, þessa ábyrgð að verða valfær, viljandi vera það getur verið smá brölt og það er í sjálf þessi þjálfun en ef það er engin vöknun og það er engin ákvörðun þá verður aldrei ábyrgð eða valfærni En eins og með þetta einmitt, þú lendir í einhvers konar kaflaskilum í lífinu eitthvað stórt gerist og þú mögulega sér það að þetta gengur ekki lengur og þið langar að breytast ekki líka hægt að uppljóstrast svolítið án þess að hérna, í rauninni án þess að þurfa að fara gegnum skilnað eða þess að það og út að þú sagðir aðan hérna, sásökin er óumflýjanlegur en þjáningin er val Já. Þetta er svolítið svona tengt langhlaupunum og þól æfingum eins og bara að það klífa fjöll eða þess að það er eitthvað sem tekur langan tíma eða ég veit ekki byggja upp fyrirtæki þetta er erfitt og maður vissi það svo sem fyrirfram en þjáningin er val þetta er örgulega mikil lærdómur í þessu svona ferli Tökum í ganni, þú segir þetta er erfitt og við vissi það fyrirfram en er það erfitt, er það ekki bara áskorun eða það er erfileikar, er það ekki að því að þú og það er með væntingar sem standast ekki. En áskorunir er ekki erfiðar?
sko það þurfi ekki að vera erfið það geta verið áskorun í sjálfu sér eða áskorun sem eðlileg miðað við ástand að þá hvati eins og þegar maður framkvæma sleppur í líkamanum sem sumir kalla teygjur þá mætir maður mörgum óþæginda ja þú ert í sleppa þú ert ekki að teygja skilurðu og þú ert að vinna með bandu en ekki vöðva sem umlykjandi og þú kemur inn í vitund gagnvart þessu og sleppir og þegar þú sleppir þá kemur rými og ef það sannarlega gert bæði líkamlega huglega andlega og tilfinningalega þá verður rýmið viðloðandi annars sleppur það tilbaka Og þá kemur alltaf þetta, þessi spurning, viðhorfið. Það hindrun eða áskorun eða það tækifæri? Skilu, hvað það sem við erum að klást við? Hvernig sjáum við hlutina? Hvaða viðhorf höfum við? Og við vitum það fyrst og fremst, segjum til þess að þú takir ábyrgðu þenni tilvist og þú spurðir á þannig, ég fekk ekki svara því, það algengast að fólk þurfa þjást til að vakna? Svarðir já, ég hef séð fólk sem hefur vaknað í rólegheitunum, en ekki marga. Flestir þurfa að fá raskell eða kefsök til þess að átta sig á því að þessi lífstíl, þetta hugsana, hugafar, þessi saga ekki ganga upp. Skilur. En lífið áskorun. Á ensku sagði Ray Kroc einu sinni, when you're green, you're growing. When you're ripe, you start to rot. Sem með þú ert að vaksa og dafna, þú græt. Leið og þú hættir að vaksa, þá byrjar það að rotna. Og leið og ég hætti að nýta mitt hold og líkama sem holdgerfing og farandaki sálarinnar, þá vil jörðin fá holdið aftur til þess að sé að þetta rækti eitthvað annað. Þetta djúft. Já, hvað, í hverju gengur þú núna? Hvað þetta farandaki sálarinnar annað heldur mold sem hold? Það ekki að þræta við það. Nei, og ef þú ert ekki að nýta það, að þá rýrnar það smá saman, skilur við, fólk sem að nýtir ekki sína tilvist að það koðnar niður og deyr. Þannig að áskorunin lífsnauðsynleg. En steittu nefi og hvati óttans algjörlega óþarfur. Sækist maður kannski aðeins í, svona hérna, tendans hjá fólki að vilja áskorunin sé erfið? Steftur nefi. Ég held að það sé að skiptist að fyrir þetta persónuleikum að fyrir líka svolítið þetta aldri okkur talið trú það allt þurfa að vera svo erfitt og átök og eins og í líkamsrækt að þá verið að lifta miklu, miklu meiri þyngdum heldur menn ráða við og ég vil verið að meiða sig og minka allan ávinninga því að þú getur ekki unnið úr því þannig að svo höldum við það að sé að þetta stytta sér leið, það önnur þvæla það ekki hægt að stytta sér leið vakna fyrr og vera mættur fyrstur á æfingu æfa lengur heldur en þeir langar það allt í lagi að vakna fyrr og vera fyrstur á æfingu en þegar þú segir æfa lengur en þeir langar þá vaknar spurningin hvað getur þinn líkami unnið úr miklu á hverjum tíma og hvíldin jafn nauðsynleg og átaki til dæmis eins og þakklæti að byrja með námskeið annaðkvöld sem að byggist á þakklæti þakklæti halda menna sér frasi til kurteisi en þakklæti tenging við almætti og í þakklætinu getur þú þegið og þarlegandi hvílst. Þannig að ef þú ert stöðt vanþakklátur gagnvart þeim árangri sem út að ná, þá getur þú aldrei náð almennilegum árangri. Hefur þú hitt fólk sem hefur náð miklum árangri á skala samfélagsins, þó svo þú sért ekki beinn tengingu við þann skala, en á samt erfitt með að vera þakklátt fyrir þann árangur sem það búið að ná og veit ekki hvar það á að stoppa, það heldur bara áfram og veit ekki hvað það elda. Já, hvort ég hef. Þetta... Og ég hef hitt fullt af fólki sem á svo mikið peningum að það veit ekki öðru svona tal en það aldrei nóg það alveg sama forsenda að þú ert ekki nóg þá ekkit sem þú hefur átt nóg mælikvarðin alltaf handan við hotni hamingjan þegar En þarf maður þá að setja sér einhvers konar út að ég hugsa þetta bara út frá markmiðum og bara svona til þess að einfalda þetta og ég gerir mig grein fyrir að þú ert að fara út aðeins svona dýpri skilningi en ég meina líka til fólk sem segir, herru, bara þegar ég búin að eignast þetta eða ná þessu, þá ætla ég bara að kalla þetta gott. Það hefur svo sem heist af þessu fólki, en það hefur ekki sérst neins það. Nei, ok. Rockefeller sagði ykkur tímann, you always need a few cents more. Mm-hmm. Og few cents more, það er að segja að það er aldrei alveg sama hvað þú eignast mikið að peningum, það er aldrei nóg. Þetta verður aldrei nóg fyrir en þú ert nóg, fyrir en þú vilt þig. Þegar þið líður vel í einn skinni þú þóli við í einn náist þegar þú getur sett í frið. Ekki látið í friði, heldur sett þig hreinlega í frið. Veit maður alveg hvað maður á að gera við sjálfan sig þegar maður í návist og í friði? Þegar maður þarf ekki lengur að mæti vinnu út að maður þarf ekki, hvað sem maður,
maður gefn háður peningunum og í þessari keppni og maður eignast meira. Það fólk sem hefur náð því, já, og þetta, sögur, ég ekki setja út á það að vera á ferðinni eða vera í athöfnum, en ég að hvetja okkur til þess að njóta ferðalagsins en ekki áfangastaðsins. Það mikill munur, eins og aðan vorum við að tala skjörnum við tvö sem ábyrðin, forsenda valsins, það séu sem einhvern veginn frjáls vilji. Þú getur ekki verið með frjálsan vilja eða þú tekur ekki ábyrð á þínu byrtingu, það ekki hægt. Og þetta eins og ég sagði úlingaveikin að ásaka aðra eða sjálfan sig, það sjúkdómur. Reiði, beiskja, vannmáttur, þetta allt sami hlutur. Þegar maður tekur fulla ábyrgð á sinni upplifun þá skilur maður að það enginn sem ber ábyrgð á því hvernig líður nema þú. Enginn. Alveg sama hvernig ástandið Alveg sé ég segja ofta að það er hérna skal ég segja það alls konar veður. En það ekkert að veðrinu en það oft illa klætt fólk. Hvaða viðhorf höfum við til tilverunar? Ef þú bendir einu putta fram þá eru þrír tilbaka. Ef þú ásakar aðra að þá ertu opinberið þinn eigin vanmátt og telja fólki trúum að þú sétt fórnarlamb í eigin sögu. Þannig að þetta svo mikið atrið við förum að skilja forsendunar á bakvið hvernig við verjum tíma, hvernig við verjum orku. Það er til að minnst ekki hægt að verja eða eyða peningum eða eyða tíma. En þú getur varið hvort þvekja sérstaklega þú ert í vitund, annars erstu bara á hlaupum og hvergi. Þannig að ég alltaf að segja tilgangurinn er kjölfesta hamingjunar. Hvað það, hvaða hlutverki komst þú til jarðarinn til að gegna? Hver þín gjöf? Ég segi líka að við erum það sem við gefum, það sem að því skín ljósi sem að þú berð og deilir í raun og veru sá möguleiki sem að þú hefur til að þrýfast. Ég veit ekki neitt sem að líður vel sem ekki að gefa af sér. Á hvaða tímapunkti, út af við komum svolítið nokkuð jöfn inn í heiminn, á hvaða tímapunkti áttar að þú getir aðstoða fólk með sitt líf? Þetta er mögnu spurning. Ég held að ég hafi verið mjög snemma hjálpsamur en að þegar þú spyrð aðstoða fólk með sitt líf að hérna ég byrjaði mjög fljótlega að þjálfa mig að í líkamsrækt og hugleiðslu og öndunaræfingum og fleiru óháð því hvað var að gerast á mínu samtíma. Ég var hérna, hvað ég var að segja, við kallaði þetta hérna, hvaða orðnotu við yfir menn sem að finna upp hluti og gera eitthvað. Frumkvöðl á þessu sviði í mínu samfélagi. Það voru íþróttir en það var ekki mikið líkans og helsur að hvað þú heldur öndunaræfingar og hugleiðslur og þannig að ég fór mjög snemma að yfka þetta til þess að styrkja mína einn tilvist. Og eitt sem ég gerði mjög snemma grein fyrir það var það orðið ægi. Því að standa við það sem maður segir. Það þýðir ekki ægi vald, það þýðir ekki fjötrar, það þýðir umgjörð. Þannig ég fór að sinna því að segja, að standa við það sem ég sagði, vakna snemma og að hámarka sem sagt meina tilvist og meina líðan með hreyfingu, með góðu mataræði og lestir góðra bóka og það mjög gott om. Ósjálfrátt þegar maður breytir á þessum aldri 16, 15, 16, 17 ára gamall breytir svonum lífstíð fer úr neyslu því að þannig er við komin í neyslu bæði tóbak og áfengi og fer að verja tíma í þetta að styrkja og byggja upp sína tilvist og kynnast mér. Ósjálfrátt þá fyrir umræðan að hérna út í þessar forsendur og ég vil viðnám gagnvart í líka vegna þess að það voru ekki allir tilbúnir til þess að skilja það að maður þyrfti að breyta lífstíl til að líða vetur og það er mjög gott á þeim. Þannig að menn leituðu mjög snemma til mín og svo var ég löngu ári ég byrjaði að þjálfa sjálfur, þá var ég að hvetja menn til að hreyfa sig og gera eitthvað leið ekki vel, þá var ég að hvetja þá. Þannig en ég fór ekkit að hugsa það að ég væri þannig búin ég geti hjálpað öðrum fyrir mun seinna. Það var kringu 24-25 ára aldur, þá var ég komin inn í reksturinn hjá mér. Og þá var ég fann að tengjast sko bæði sölu og næringarefni sem ég var að flytja inn og tækjum og tólum sem ég var að flytja inn og vinna með og meira og minna farin þá að þjálfa fólk og var meðal annars fyrsti þjálfari í Íslands svona, með segjum fyrstur, skiptir ekki máli, með fyrstu þjálfurum í Íslandsögunni í enkaþjálfun sem var svo lendar setna lífsráðgjafi og þar sem myndi gott á hann. Svo fór ég út í jóka og fór að ebla þetta. Og stór hluti af minni löngun til þess að vinna í þessum geira var sá að
flesti sem að ég sem leituðu til mín eða voru í mínu umhverfi, þeir vildu bara verða sterkari og grennri. Þeir höfðu lítinn áhuga á að breyta um viðhorf. Þeir skildu ekki að það var ekki hægt að breyta líkamsbyggingunni eða styrk eða afkomu á þess að breyta um viðhorf. Það það sem við getum breytt. Þannig að þú sást það kannski verkfærið var líkamsþjálfurinn? Nei, verkfærið var hugurinn. Athyglin, vitundin og síðan hugsunin viðhorfið sjálft, gagnvart í negin persónu og svo förum við að tala tilgang og aga og standa við það sem að segja sjáðu til. Af því að eitt af því sem við höfum ekki talað skrefin. En ég búin að tala þrjú skref, ég búin að tala athygli, ábyrgð og svo hefur við talað tilgang sem kjölfesta hamingjuna, forsenda, innblástur svo ástríðu. Af því að hlutverki sem við erum að gegna skiptir svo miklu máli. Ef við erum ekki að gefa af okkur, þá erum við ekki að njóta okkar. Þá komum við öðru. Hvað hefur mikla heimild? Hvað hefur þú mikla heimild fyrir velsæld og hamingju? Samkvæmt þinni úttekt. Hvað finnst þér þig? Og nú spyr ég þig bara svona því við erum að tala leika okkur saman, en ég spyr venjulega skjólstæðinga og ég vil þá sem ég að halda fyrirlesta fyrir og annað. Hvað þú til að leifa þér mikla velsæld? Hvenar ferðu í vörn? Hvenar verður þú feimin? Hvenar fer að hrykta í þínu stöðu? Hvenar byrjar að eyðileggja þar sem þú hefur laðið að þér? Og fólk hefur svar við þessu? Það hefur svar við þessu þegar það tilbúið að svara það, já. Að því við höfum ítt frá okkur ást, við höfum ítt frá okkur peningum, við höfum ítt frá okkur tækifærum og við erum feimin og fyrsta sem fólk segir flestir, ég segi, vá, hvað ég fallið er peysu og þá segja flestir, já, ég kipta hann á útsölu. Skilur við bara til þess að réttlæta það að skulum vera í peysunni, skilur við sem dæmi. Já. Og þessi, þetta með heimildina, hvað er heimild? Er það yfirdráttar heimild eða er það trúverðugleiki? Þannig hefur þú áunnið þér sjálfstraust sem leifir þér velsæld. Já, en fólk vill ekki líta út fyrir og gott með sig. Nei, þá ertu komin í sjálfsréttlætingu, eitthvað og vanmátt, skilur þú þykjast vera eitthvað sem þú ert ekki. Þegar við erum farin að vera í eitthvað hlutverkum til að þjóna tilverunni, til þess að þykjast, þá erum við bara í fjarveru og vanmætti. Það er sem ég myndi að segja, ákvæmst góður í þessu. Já, ég reynda bestur í þessu. Það þarf ekki, þú getur dagið að getur dugað að segja, já, þakka þið fyrir. Það hljómar líka bara svo skynsalegt svar. Skilur hvað ég meina, þetta svona, maður þarf ekki að nýta tækifæri til þess að baða þessi. Nei, svona. Það þarf ekki að sperra sig. Nei. Nei. En þessi 2-3 augnablik sem maður fær yfir, eða tækifæri sem maður fær yfir lífið til þess að umbreyta einhverju, hefur þú átt svona tækifæri sjálfur? Já, og... nokkur, ég sé að við fengið svona 4-5 tækifæri. Þetta eins og fekk aðeinsleiri. Já, ég sagði þetta 3-5 tækifæri að meðaltæli, það svona meðaltæli, sko, að maður vaknar og svo sofnar maður. Þanga til maður vaknar og þó maður gleymi sér, þó yfirgefur maður sér. Þannig að eins og í dag, þá vil ég meina það að auðvitað getur maður kannski vaknað ennþá meira. Ég þarf að reyna það áður en ég ekki tjáð mig það, en hérna, en maður, sko ég segi söndum, það er alltaf í lagi að gleyma sér þegar maður er komin í vitund og komin með umgerður og þjálfun og er að stöðu að þjálfa sér í því að vera, þá getur maður samt gleymt sér, en maður þarf ekki yfirgefa sér. Og þegar maður er komin þangað þá er maður meira og minna í því sem við köllum vitund, þá erum við vitni í okkar tilvist, það verður varanlegt ástand, þó vissulega maður dott annars leið. Og þú berð þess merki að það sem þú ert að gera og að þú sért að vakna til vitundar er að þér einfaldlega líður betur. Það er skilabóðin sem fær frá líkamanum, hvort það sé þjáning eða ekki. Það er ekki bara líkaminn, það er líka hugurðinn og tilveran og umhverfið, samskiptiðinn við umhverfið, hvort þú ert að rekast á, hvort þú ert í útistöðum, hvort það er streita, hvernig þið líður, allt saman, hvernig þú sefur, hvað þú ert að borða. Það er ekkit sem þú gerir sem að opinberir ekki þína birtingu. Þitt viðhorf til þín. Orðavalið, þetta er eins og það eru tvö tungumál í íslensku, það er sem við kallum tvírætt og einlægt og sko fjarveran er alltaf tvílæg, afstöður dómar, gagrinni, þegar og alltaf vanmáttur á meðan að veran er einlæg, hjartnæm, heil og heillandi og markviss áræðin. Þannig að þetta er bara allt sem þú segir og gerir, þá opinberir í sjálfum sér hver þú ert á hverjum tíma. Líkamstað, klæðaburður, næringin skilur, hvað ert að næra, fjarveru eða veru, ert að næra skömm eða ást?
Af hverju einhver að vilja næra skömm? Af hverju myndir maður að gera þetta ósjálfrátt? Þú gerir það ekki ósjálfrátt, þú gerir það viljandi, óviljandi. Þú ert að borða pítsur frá mótandi kvöld, skilur þú, ert að næra velsæld með því? Skilur þú, ég ekki tala því, en segi bara almennt, skilur þú, þú færðu út í búð, tökum sem dæmi. Að því að næring gríðarlega misjöfn. Það til þessum kvöldum lifandi næring, sem inniheldur næringarefni og lífafl og ákveðna forsendur, en það minna og minna af henni að því að það lengra og lengra á markað. Þessi næring inniheldur líka lífafl sem við kvöldum prana, sem rafmagn. Líkaminn rafmagnstæki. Ef þú innbyrðir svona næringu, þá ertu að hámarka í sjálfu sér rafleiðinina þína og þarlegandi orkuna og afkomu orkunar. En ef þú innbyrðir hins vegar stöðut næringu sem steindauð geld, þar sem ég kalla eyði lögð næring, sem hefur lögð í eyði með alls konar meðferðum, efnum og framkomu, að þá ertu að rýra þína tilvist og birtingu. Og til þess að fólk skilja þetta, þá segi ég stundum, hefur þú ekki að fara út í verslun og beðið tóma rafhlöður? Það ekki að það komið fyrir. Nei, allir segja það nei, en þú hefur farið út í búð og keift vörur sem innihalda enga næringu, ekkert, sem að við heldur þinni birtu og þinni orku og þinni ástríu. Já. Og þetta þá með, og ég svona snertum á því í byrjun, að líða illa og að geta síðan breytt á punktinum, bara hérna, breytt afstöðsynu gagnvart lífinu. En það dregur svolítið úr þessu svona líkamlega, ég meina, kannski eru bara boðefna hérna, einhverja truflanir í líkamanum eða illa... Það gerir það ekki. Það gerir það ekki. Ef leið og breytunum viðþorf, að þá breytist allt apotekið í höfnaður. Allt apotekið? Ja, allt apotekið. Það er öflugast apotekið í tilvörinu er í höfðuna okkur. Það sem við kallum hormónar og boðefni og alls konar serotonin og ég veit í hvað og hvað talið það upp endalaust. Leið og þú breytir, leið og horfir upp, þá breytist efnaferli í höfðunaður. Ef þú horfir niður, þá breytist það aftur. Þegar þú hlærir, þú brosir, þá breytist það. Þegar þú grettir þig, þá breytist það. Líkamiðin, hugurðin og andin, þetta er ekki aðskilið, þetta er sami hlutur. Þetta er orka, orku svið. Og þú ert með útgeislun, ég með útgeislun og nú erum við að geisla saman, skilur við. Leið og þú breytir viðhorf, hugsun, gagnvart sjálfum þér eða öðru að þá breytast efnaferlin og rafboð og tilverunar. Svo skot. En virkar það ekki líka í öfu átt? Ef þú ferð út að hlaupa, þá breytist hugsunagangur? Jú, þú getur ekki miskilega þetta. Heldur ég sé sent að hlaup? Nei. Ég bara svona, þá hlýtur vera hægt að snúa blaðinu við, eða ekki? Ef þú hreyfir þig, þá hreyfist eitthvað. Já, það er ekki hægt að... Ef þú dregur andan, að þá færðu súrefni og súrefnið forsenda þinna birtingar. Lífið þitt bara eldur og ljós eins og við sögðum áðan. Ef þú andar ekki viljandi í vitund, að þá ertu að skrimta en ekki að birta. Ég sagði líka áðan það er ekki hægt að anda vitlaust, en þú getur anda misjöfnilega djúft, misjöfnilega hægt, misjöfnilega mikið. Og svo komum við að súrefnishæfni að því verum að tala hlaup og bara svo skiljið það að ég mjög hlindur hreyfingu, allri hreyfingu. Að þá er það súrefnishæfnin sem að skipti meira máli heldur en súrefnismagnið. Að því að þegar þú dregur aðeir andan þá er súrefni og svo er koltvísýringur. Ef það er ekki jafnvægi á milli koltvísýrings og súrefnis þá kemst súrefni ekki inn í frumuna og þar leiðandi getur hún ekki nýst. Fruman er eldopn til að tilvistar. Öll þín orka er framleitt inn í hverju einstu frumu, þar sem að súrefni og rými plus eldsneyti og orka koma saman og svo kemur neysti sem er innblástur ástríða og kveikir eld. Þannig verður orkan til. Þannig að hreyfingin er svo nauðsynleg að það er sjálfur sér leið og hættir að hreyfa þig, þá byrjar það að deyja. Og sem gaman, sem dæmi að þá eru fótleikirnir stæðsta vöðvahald líkamans, og við sjáum að fólki sem er byrjað að hrörna og undirbúa brottför af þessari jörðu að fótleikirnir eru rýrir og hættir að vinna þannig að súrefnis hreyfingin á orkunni niður í fótleikina í ræturnar hefur dvínað að því að fólk er að byrja að uppræta sig. Þannig að þetta er allt samtengt líka með hugur. Og við bara við segjum samtengt en þetta er bara eitt skilur. Já, já. Þetta er bara eitt. Akkurat. En eins og með sjálfaðið þarna að fá þessi tækifæri, ég meina, finnst þér núna eins og þú út að gera þetta í 50 ár,
Það hann sem mikill tími. Fyrstu það? Já, ég myndi segja á minnmæli kvala. Ég hef aldrei, ég get ekki fundið neitt span í mínu lífi sem er svona langt. Fólki sem hefur komið til þín eða leitað til þín og með sín vandamál eða bara með kannski, hérna, eins og þú segir, langar að bæta sig. Ég finnst á hans lífsákjafi, þannig að fólk kemur til mig með tækifæri eins og vöxt og ég vil viðskipti og fleira. Ég hef unni með fólki bæði hérna heim og í Bandaríkjunum sem hefur verið að gera hluti, stækka við sig og á ýmsum forsendum, bæði í fyrirtækjum og öðru slíku. Þannig að mín ráðgjöf, hún er skoldi heilstæð og það er allt sem ég geri er það sem við kallum á ensku energy management, að finna og hámarka arfleginni orkunar sem að þú býrði yfir. En þegar að fólk kemur til þinn og ábátt líður ekki vel, er það, og þegar horfir yfir þessi 50 ár, er ekki svolítið svona, hefur einhvern tímann lent í því að fólk kemur og þú bara ert ekki með svarið? Nei. Er ekki fólk svolítið að koma með sama vandamáli? Nei, er einhvers konar... bídu, af því að ég, svarið er ekki hjá mér, svarið er hjá fólkinu, það veit, og þeir sem koma til mín, þeir eru tilbúin til að taka ábyrgð. Þannig að það er svolítið merkilegt með þetta, að það koma mjög fáir eða engvir til mín sem að hafa ekki vitað af mér og sem að vita ekki svolítið eða eitthvað það hvað ég ger og hvernig ég vinn, að því að fyrsta sem ég geri með fólki er að fá alltaf að segja sannleika. Hvernig það er að búa til tregðu í sinni eigin tilvist og taka ábyrgð á því hvernig það er að valda sér þjáningu, hvernig það er að verja í orkunni sinni. Ég er ekki að skamma fólk, það er ekki rétt eða rangt í þessu, en það eina sem að ég er að benda fólki á það er það, ef ég líður illa, þá er það í viðnámi. Til þess að líða vel, þá verður það að koma inn í eitthvað skona athygli, það verður að finna ljósinu sínu og orkunni sínu farveg. Þannig að en forsendan fyrir því að geta náð batir að segja satt, öll fíkn gengur út á óheilindi eða að segja ósatt, það verður ekki tilbúin til að taka ábyrgð á því hvernig maður er að haga sér. Þú fær fólk til þess að, hvað sagður, þú fær fyrsta skrifa að fá fólk til þess að segja sjálft? Segja sannleikann, horfast í augu við það hvernig það hefur komið sér í þar aðstæður án ásakana sem það er í. Og þetta er bara undir fjögur augu, þú á móti manneskinu. Já, þetta getur örugglega verið svolítið krefjandi fyrir aðeila. Já, en það er gert í mýkt og kærleika og þegar fólk er tilbúið að koma til mín, þá er það undirbúið að því að það veit að ég segi bara satt, ég opinbera í sjálfu sér, þetta er eins og með rekstur almennt, ef ég veri rekstrar hagfræðingur eða endurskoðandi, ég voru í pengin sem ráðgjafin í fyrirtæki sem að væri ekki ganga vel þá get ég ríst í tölunar og séð að það er meiri útstreymi heldur en innstreymi og þetta er ekkit ósvipað með mannesku nema manneskan er bara að lýsa sinni einu upplifun eða ekki jú, sem er sami hlutu því að þú ert bara fyrirtæki en get ekki laumast einhverjar svona einhverjar nokkra hvíta legar þarna inn í hvernig staðan á fyrirtækinu er? Það er opinbera svolítið, þú veist, skilur, og það er ofta tíðum að þá hitti ég fólk náttúrulega ofta neynusinni og það er ekki það að sé hvít lígi heldur er það bæld tilvist sem að fólki sjálft hefur ekki komið auga á, af því að það er oftast erfiðast að sjá fótspórin sem að stendur í sjálfur, já. Af því að við hyljum þau. Akkurat. Og þannig, já, þetta ég væri, já, þetta er minnst svo áhugaverð fundur sem að á sér stað þarna, þegar fólk þarf sjálft að útskýra hvað það er búið að vera að gera vitlust. Kom til mín maður daginn og ekki, já, sem sagt ungu maður og hann var á mörgum, sem sagt margt við þennan mann var mjög fallegt og öflugt, en hann var vondur við sjálfan sig og aldrei nógu góður. Og var með kvíða og í vannmætti, hann var alltaf orkulaus af því að hann það er svo erfitt að standa undir því að velta að hafna sér. Og ég var að segja, og hann sagði mig að það er erfiðast að koma til eins að hann var það að viðurkenna að ég væri með kvíða, ég viðurkenna að hvernig mér leið. Og ég sagði, já, merkilegt nokk að því að það að vera viðkvæmur er að vera viðkomandi. Og það þarf hugreiki til þess að hleypa fólki að sér og segja satt. Þannig að ég sjálfur sér þetta skammast í fyrir styrkvinn. Og leið og hann heyrði þetta, að þá áttaði sig á því hvað þetta var vitlaust að vera að hafna sig fyrir að vera manneskja. Einmitt, og þetta er svona, þetta er mjög stór umræða og búin að vera svolítið lengi síðustu ár, finnst mér allan og kannski er búin að vera miklu lengur, þú hefur lifað yfir tímana tvenna, en þetta með að opna á tilfinningarnar og oft svona hallar á kallmenn þarna. Já, því að þegar ég var drengur þá grétu strákar ekki. Nei. Skilur, en svo sem betur fyrir þá erum við að gefa þessu meira rými og við erum átt okkur á því að við erum ekkit öðvísi tilfinningalega heldur en kvenmenn þó við berum okkur öðvísi og við þurfum að tjá okkur og við þurfum að segja sannleikann og við þurfum til dæmis eins og
það að vera í vitund því að vera í nánd sem því að þú ert viðkomandi, þú ert viðkvæmur en það styrkleikur, styrkleiki en ekki vannmáttur og það ekki að því að vera hrættur eins og ég hrættur oft en ég ekki hrættur að vera hrættur sem því að ég hef ákveð hugreiki til að takast á þeirra áskorunir sem eiga sér stað. En þetta eins og að vera hrættur, hver munurinn þarna á að efast? Allur ótti innbyggður. Það að segja að þú ert, ef þú trættur þá að því að treystir þér ekki. Ef þú efast þá að því að efast þig. Þannig að sjálfströst líka mikilvægur hluti í þessu. Mikilvægur skup. Ef allir með því vorum að tala aga á þann, að trúverðuleiki sjálfströst þegar maður fyrir að standa við það sem maður segir og, að, og þá fyrir maður að styrkja tröst sitt á sjálfum sér. Það það sem við kallum sjálfströst. Þá verður sterkari, þú verður verðugri líka í eigin nánd og þar leiðandi getur þú farið að treysta og styrkja þína tilvist og þitt umhverfi í staðið fyrir efast og hafna og hérna óttast. Það mjög lítil heiðaleg umræða í samfélaginu hvað efi Þannig kvíði ekki til nema þá að kvíði sé bældur ótti og það sem að við erum flest og öll, allir í dag erum með eitthvað kvíða eða þunglindi eða eitthvað vannmátt. Þetta viðnám gagnvart sinni eigin birtingu. Það ekkit að því að vera hrættur. En í dag að þá erum við öll að reyna forðast að vera hrætt og að því að fjarveran eru að þessu háu stigi í tölvum og tækjum og alls konar hlutum að þá erum við búin að missa samband við það hvernig okkur líður nema það að við finnum það að við erum alltaf hrætt, alltaf við ykkur ótta, svo köllum við þetta kvíða, svo köllum við þetta fyrir að síða þunglindi. En kvíði sjálfur sér bara angist gagnvart fortíðinni og meina þunglindi eftir sjá yður. Og þetta allt spurning orku. Þegar við erum full af orku á áræðinni, erum við þá með kvíða. Eða þunglindi? Ég myndi halda ef við erum full af orku þá það svona leitar frekar í kvíðan. Ef við erum full af orku þá erum við hugrökk og þarlegandi tröst og sterk. Þannig að þegar við erum að tala kvíða eða þunglindi, ótta, þá erum við að tala lágt orkustig. Í báðum tilfellum? Já, alveg sama hvort það fram eða aftur. Ef þú efast þína tilvist og þína framtíð, þá ertu ekki með mikla orku, áræðinu og hugreiki. Ef þú ert með eftirsjá yðrun, að þá ertu í stöðri skömm, vannmætti og þú ert í mikla orku þar. Megnið af orkun okkar fer í viðnám, gagnvart okkar eigin birtingu, höfnun. Og það svo lítil umræða þetta, það við sem að erum í einelti gagnvart okkur sjálfum. Það við sem að erum að rýra okkar tilvist með okkar viðhorfum gagnvart okkur sjálfum. Hvernig lýsir þetta sér? Ég meina bara, mér finnst hjálpa svolítið að heyra þegar þú ert að tala fólk sem þú er hitt og það ber upp vandamálin og það fólk kemur ekki til þín með þinn orðaforða. Það kemur ekki og segir já, eldurinn sem ég anda og ljósið er byrjað að dimmast og fattar, ég er svolítið lengi að ná því sem þú ert að segja og ég er að tengja það við svolítið minn raunveruleika og það ég hugsa aldrei um öndunina og eldinn og þess aftar. Þetta talin bæði kostur og löstur á mér eins og nú sagðir orðið raunveruleiki. Orðið raunveruleiki þýðir leikur að raunin sín. Já. Og meina veruleiki þýðir vera að leika sér. Já. Og jú, en sjáðu til, ef þér líður ekki vel, þá eru ykkur þrengingar í þinni tilvist. Mm-hmm. Þá eru ótti viðnám vannmáttur. Hvað að valda því? Er það mataræðið þitt? Er það ofbeldið sem að þú ert í gagnvart sjálfum þér í líkamsvættinni? Er það hugarangrið, er það hugsíki eða þráhyggja, er það vannmáttur af því að þú ert ekki, átt ekki bíl eins og Jói, hvað er það sem að veldur þér angist kvíða, vannmætti hvað notar þú til að hafna þér og ég ekki að tala um því persónulega almennt, þá, hvað er það sem að við notum til að rýra okkar birtingu hvað er það sem að við erum að akkur erum við stöðuð að gaggrín okkur og afnýtt okkur, hvað varðum sjálfsmildi og kærleik og umhyggju Hvað veldur því að það er svona erfittur okkur að hlúa að okkur, nær okkur, hvíl okkur og vera í einhver svona jafnvægi með náttúrunni? Þannig að ekki bara þola við heldur við fyrir að hafa gaman að því að njóta samvista við þessa manneskju sem situr hér. Og hvað er svarið þarna? Ertu með það? Eitt af svörunum er að við höfum ánetjast þessu bulli, að við séum ekki nóg, að það sé ekki fyrir en þegar þá, eins og næsta menntun, næsta meistaragráða, næsta hlaup, skilurðu, hver er ávinningurinn, hvenar er maður nóg og svaraði núna og þar maður þá settast niður með sjálfum sér og hugsa bara, herðu, hvenar ætla ég að hætta þessum eltingarleik, hvenar er þetta bara orðið nóg, það geti verið hvenar ætla ég að byrja að líða bara vel með það sem ég er að gera það geti verið góð byrjun, að settast niður og hreinlega í fyrsta leið
þá ekki margir sem þola við því að ég náist yfir höfuð. Mm. Eins og þegar þú ert að kenna hugleiðslu eða ég að kenna hugleiðslu, að þá byrjar alltaf að titra og skjálfa fólk bara hreinlega á erfitt með að vera í kyrð og friði með sér og sínum hugsunum. Smá saman að þá kemur smá logn og mýkt í það og þegar maður kennir fólki að vera ekki viðnámi, gagnvart viðnáminu, ofbeldinu sem það að heyra í hugskotun sínum, gagnvart sín eigin tilvist og alltaf að vera fara hvað næst og fólk orðið tætt og það lítill friður í fólki og það þráir ykkur skona hvíld eða frið. Og komast í burtu. Já, yfirleitt þá heldur fólk að lausnin sé að komast í burtu mm. en lausnin að koma inn, koma til sín, ekki fara frá sér einu svona enn. Þannig að spurningin hvað getur hver og einn gert? Þú segir ég nóg að setast niður með sér og taka þess ákvörðun. Það byrja svoleiðis, eða þú tekur ekki ákvörðun, þá ertu hvergi. Og þá getur við farið að skoða hvaða möguleikar. Sumir eru það tættir að þeir þol ekki við í sitjandi hugleiðslu, en þeir geta framkvæmt að sem við kallum hugleiðslu við hreyfingu, við göngu til dæmis, mm. við sleppur, í hatha-jóka-stellingum eða þá í heilræktarstellingum sem að við búum til sem að hjálpa fólki að koma inn í viðnámi sitt og veita því athygli og svo veita því viðnám. Öndunaræfingar til dæmis. En svo fyrir mig sem úling 16 ára gamann að þá var auðveldara fyrir mig að vera í öndunaræfingum og líkamsrækt í vitund heldur en að sita í hugleiðslu. Já. Af því ég hafði bara ekki eirði í mig til að sita. Já. Og en er það þá merki að þú þurfur að vinna í því? Er það ekki nóg? Þetta spurningin svolítið afvegaleigandi af því að merki af því að ég segi alltaf það eru allir nóg en ef þú vilt frið þá þarftu vissulega að vinna að því. Já. Áður vorum við að tala hvenær nóg, hvenær maður komin og orðið fullkomin sem að við erum í miklu viðnámi gagnvart á Íslandi. Það þýðir að vera komin til fulls. Þetta svona, tungumálið svo ofbóðslega gegnsætt og markvist og fallegt, íslenskan er magna tungumál og af hverju erum við viðnámi gagnvart í að vera komin til fulls hvað er það? Af hverju viljum við vera alls þær annars staðar heldur en hér og núna og svarið yfirleitt af því að við kunnum hreinlega ekki að vera í vitund að vera til staðar. Hvernig leiðið síðast illa? Illa? Ég held að ég þurf að leita langt aftur til að leita að því hvernig mér leið síðast illa og það hefur verið á miðjum aldri ég man að hérna ég setti sjálfum í erfiðar aðstöður og sem enduðu með gjaldróti þegar ég var í klingum 33 ára gamall. Fjárhagslegu gjaldróti? Já, og þá á sama tíma þá fór ég og skildi ég og ég hugsa að þá hafði mér síðast liðið illa eins og þá leiði mér illa sérstaklega vegna þess að ég var ekki tilbúin til þess í svolítið tíma til að horfast í augu við að hvert ég var komin með sjálfum mig. Og viðnámi gagnvart í að ég var ennþá að flóta og þar var vanlíðanin. En leiði ég tók ábyrgð á því hvert ég var komin og fór að taka ábyrgð á því hvað ég ætlaði að gera við ástandið, þá fór mér að líða betur. Og þannig að ég held að það sé svona síðasta. Við komum heim hérna 2006-2007 Frá Bandaríkjunum, þetta 16 ára dvöl þar og þá opnuðu við Gló í listhúsinu og Róbyggasetið og fórum í gríðalegar framkvæmdur og vesluðu mikið húsnæði og þetta gekk mjög vel, vorum með 40 og eitthvað bekki í gangi og Gló gekk bara eins og hérna, ja, hvað ég segi, eins og ævintýri. Svo kom bara hrun og þá vorum við meira og minna með öll okkar egg í hérna sömu körfu. Og þetta voru átök, við fórum ekki gjaldþrot en við mistum mjög mikinn hluta því sem við vorum búin að byggja, það rýrnaði allt sem við áttum um 70-80%. Og það voru átök, en ég get ekki sagt að mér hefur liðið illa beint, en það voru átök og það var álag, en ekki vanlíðan, ekki bein vanlíðan. Þegar ég hugsa einhvern sem verður fjárhagslega gjaldþróta og að skilja, þá myndi ég áætla að svoleiðis mannesku liði illa. Þetta að fara í gegnum svona og ég ekki beint að segja þína nákvæmlega, ég meina fólk getur mist fyrirtæki sitt eða mist ástvinn eða skilið við ástvinn, fyrirrandi ástvinn og ekki liði illa. Já, af því að þú ert, við erum að búa til sjálf. Þannig að ég viljandi og óviljandi að þá setti ég mig í gjaldrót, viljandi og óviljandi að þá,
þá var þetta samband búið og það var ástæða til þess að gera eitthvað í því og að einhver leit er léttir talningum þegar maður tekur ábyrðið hver maður stattur en vissulega það hægt já, að horfast í augu við sína tilvist og taka ákvarðanir og það kemur vel í það með því en ekki vel í það En þú talar mikið fyrir ábyrð og þessu en stundum kemur lífið bara með vindkviðu sem að engin bjóst við slys gerast já, býtu slys það orða tiltæki sem svolítið sérstakt það orsök og afleiðing og það engin slys í orkunni það getur slys í sögun orkan alltaf að finna sér farveg og þá kemur þessi spurning í hvernig ástandi ertu þegar að þetta gerist eins og þegar maður, að því að við maður tala gjaldrot að þegar að ég lenti ákveðin hremmingum að þá var ég illa undir það búin tilfinningalega, huglega, fjárhagslega og þess vegna þurfti ég að fara í gjaldrot ef ég hefði verið með jafnvægi í minni tilvist á þeim tíma þá hefðu hremmingarnir ekki valdið gjaldrotinu þá það slys ekki mínum mati En ég hugsa að slys kannski eins og bílslys Árekstur, já, vissulega þá tvennt í þessu, bæði í hvernig ástand maður þegar að árekstur ná sér stað þegar við keirum á eða lendum í að því að það hvernig orðar maður þetta til þess að verða árekstur þá þurfum við að menna keira á og þá erum við ekki að lenda í neinu heldur keirum við á eða keirum fyrir og þá kemur spurning hvar eru þína hremmingar í skrokknum ef að þú ert bældur í herðum þá færði í herðarnar og bældur í mjöðmunum þá færði í mjöðmunar af því að átakið eða áfalli sem á sér stað þegar áreksturinn á sér stað það veldur einhvers konar höggi sem kemur þó inn í viðnám þína tilvistar þannig að þú verður fyrir skaða þar og þannig að við þurfum svolítið að horfa á þetta jú, vissulega orkan á hreyfingu og fólk að keyra á hvort annað og það vilja berja hvort annað en eftir því hvað maður í góðu ástandi líkamlega, hvað maður getur flætt með atburðum lífsins, þess betur gengur manni að vinna úr þessu eins og Akito og til dæmis sem japönsk bardagalist hún vinnur með það að þegar það kemur til þín orka sem þá árás að þá tekur Akito meistarinn á mótinni, notar þó orku til að vinda ofan af árásamannum á þess að slasa þannig að þá erum við að tala um að vera í vitund og vinna með orkunni alveg eins og með veðrinu og öllum þeim aðstæðum sem að lífi býður upp á það eru áskoranir í hverjum einasta andadrætti hvernig tekurðu á móti ferði í viðnám eða ferði í athygli sérðu það sem tækifæri eða sérðu það sem vandamál Þú búin að nefna viðnám svo oft geturðu líst í fleiri orðum? Viðnám eru öll tregða sem að menn kalla stress og streitu. Svo ég með hugleiðslu á sundarsmótnum og sem ég var með vikulega strax eftir það að COVID fór á stað. Og þá sagði ég þetta hugleiðsla hugvekja og öndunræðinga sem að ég ætla að halda úti á meðan að við erum að færa okkur úr viðnámi í athygli. Og viðnámið í sjálfu sér öll tregða sem að þú býr til gagnvart orkunni sem í gangi. Ferði í viðnám, bregstu við eða ferði athygli og velur viðbrögð. Þannig að viðnámið svolítið ósjálfrátt. Oftast það ósjálfrátt, en þarf ekki að vera, og gríðarlega öflugt og skemmtilegt orð. Orðið viðnám þýðir að vera við nám, að vera að læra að þetta kannski ekki besta leiðin til að haga sér í ljósi þessum Þú ferði inn til Bandaríkjanna. Þú varst nú að vinna með svolítið flotti fólki þarna úti. Þú varst að vinna þarna úti sem lífsráðgjafi eða varstu meira í vaxtarættinni þá? Nei, ég var í sjálfu sér aldrei í vaxtarætt og ég ætti fyrirtæki sem héti vaxtarættin. Heilsurætt. En það var eins og þegar við löðum á stað, ég kom með vaxtarættina í sjálfu sér einhver leiti til landsins og ég var með umboð fyrir Joe Weider. Fyrir próteinin og hérna fæðubúta efnin og allt það og ég var með tímarit sem ég hef líka svolítið næring á þessum tíma og við vorum stöðut að vinna í því að marka setja út frá vaxtarækta því að við töldum að það væri einhvers virði og svo komist við að því róli að vaxtarækta er ofbeldi. Vaxtarækta er ofbeldi? Já, reynast ofbeldi sem til að það ekki til neitt sem er eins ofbeldi sem er engin íþrótt til sem er eins ofbeldi sem er eins og vaxtarækta. Akkur það. Þegar þú tilbúin að leggja allt í líf í sölurnar fyrir það til þess að standa á hérna, hvað heitir það, sviði til að fá viðurkenningu og beita öllum efnum sem þú kemst yfir til þess að ná þeim árangri, þá ertu að, þú ert að leggja það mikið á líka með þeim að það er ekki með örfá sem lifa þetta af. Er það verra heldur en að hlaupa rætt? Eins rætt og getur? Það er ekki slæmt að hlaupa rætt, en og þetta er ekki verið að betra,
Þarna erum við bara að tala birtingar manneskjunar. Samt versta ofbeldið? Hlaupin? Nei, vaxtarræktin? Já, já, og ég veit ekki neitt sem að er eins, sko, eins mikil aggression eða eins mikil aðför að heilsu manna eins og vaxtarrækt þar sem að menn er að beita sér alls konar ofbeldi bæja til að stækka og til að minka og til að standa á sviði í nokkra mínútu til að geta verið kappskornir. Þetta eru bara eins og það eru bara, þetta eru ofbóðslega intens íþrótt. En heillar marga? Heillar marga. En þetta er ekki heilsurækt eða heilbrigði eða líkamsrækt. Þetta er allt, allt annað. En ekki allir að stunda vaxtarrækt bara á miklu minni skala? Bara þau eru að reyna að færa sig aðeins, vera aðeins líkari fólkinu sem stendur upp á sviði? Það má segja það að nú erum við að tala keppnisvaxtarrækt, það er að segja bodybuilding. Jú, við erum öll að við erum að augra vöxt, þá ertu í vaxtarrækt. En það sem við köllum bodybuilding eða þessa íþrótt sem er keppnisgrein, gríðalegt ofbeldi. Og ofsalega intens. Fyrir ekki að ég aflega letið í Bandaríkja umræðan, nú varst að segja að þú varst þarna með umboð fyrir þetta, bætir þetta og með tímaritið og... Já, og við komum, eins og við fluttum inn Múhameð Makkavi, við heldum í sjálf þessu vaxtarættin stæðstu vaxtarættamót sem hafa verið haldin á Íslandi Akkurat. Í Broadway á þeim tíma og þar sem við gotum og þá var Jón Páll í toppnum og þar sem við gotum. En vaxtarættin sem slík er ég var mjög fljótur að verða afhuga því og sjá hvers konar ofbeldi þetta var og ég fyrir mér þá vakti heilsurækt og vitundarækt fyrir mér en ekki ofbeldi og hérna og öfgar. En sko jóka, er það ekki farvegur þessa ofbeldis og viðnáms líka? Á ekki að vera það. Jóka þýðir eining og það þegar þú ert að stunda jóka þá ertu að vilja þig, valda þér og þú ert að samhæfa athygli öndun og átak og jóka er það sem ég kalla heilrækt skilurðu, þannig að öll vitundar þjálfun er miklu mýkri og blíðari þú getur ekki hafnaður og verið á sama tíma þannig að jóka þegar það er iðkað af heilindum sumir eru í jóka af því að það er svo kúl og það er svo flottur galli og svo er verið að keppa við næsta mann og allavegna þá ert ekki lengur í jóka þú ert í líkamsrækt og það er allt í lagi. Það er ekki út af það að seta. Og svo er svo misjað hvernig fólk er eins og til næmis ég hef aldrei talið að jóka í miklum, miklum hita væri eðlilegt, það væri miklur öfgar og fólk er því liggur svo á að verða mýkra en þú getur ekki viðhaldið þeirri mýkt þegar þú ert komin út í annað hitast þegar þá kemur samdrátturinn tilbaka. En fólk vil meina að því líðir svo vel við þessar aðstæður og þá segi ég, ok, þá er það rétt lætanlegt ef að þetta er þitt skjól. En jóka er ekki öfgar, jóka er eining, ást, kærleik og ljós. Þannig að ef menn eru ekki þar, þá eru þeir ekki stund að jóka, þó þau séu í jókastellingu. En af hverju verðlaunar líkamenn svona mikið álag og svona mikið ofbeldi gagnvartunum, oft með bara þessum bóðefnum, endorfíni og adrenalín og dópamín í tengslu við svona hérna, intense æfingar? Er það verðlaun? Fer ekki allt niður sem fyrir upp? Jú. Já. Hvað er það þurfum við svona öfga til þess að líða vel? Þurfum þess ekki, en það breytir því ekki að manni líði vel oft eftir átök. Ég skil þig, og svo sækir ég meira, og eina leiðin til að ná í þessa tilfinningu er að hlaupa meira. Mm-hmm. Já, ok, þá er það hann ánetjaður, bóðefnunum en ekki hlaupinu. Kannski ekki eina leiðin, nei, en ein leið, líka þetta að drakka á. Já, nei, býtu, ekki halda ég sér sett út á þetta. Nei, en ég bara svona, ég reyna áttamáði út af því að þetta er náttúrulega, þarna verður aftur til hringur, einmitt, þú ferðu upp Já. Og þið líður rosalega vel með þetta, sem því er að þú vilt gera þetta aftur. Já. En þannig virka bara, sko, við erum örgulega bara fætt að þess að jörðu með þetta prógram tilbúið í hausnum að elta bráðina og eða safna matar og borða eða kynnast einhverjum og tala saman og elskast og allt þetta bara halda þróunin áfram. Fullkomlega leðilegt. En er ekki munur að því að fá sér eitt staup eða drekka flösku? Jú, mikil munur. Akkurat. Þetta er bara eins og ég er að segja. Já, öfgar. Og öfgar. Og ef þið líður vel að þá er það í sjálfu sér vellaunin. Manni líður ekki vel þegar maður er í skorti. Manni líður ekki vel þegar manni líður ekki vel nema þegar. Og þetta að geta notið eins og sjáum til eins og sem dæmi. Að þá í heilrættinni hjá okkur að þá eru við að gera æfingar í fullri vitund alveg sem hvað það eru stöðuæfingar, mótstöðuæfingar, sleppur, öndunuræfingar eða hvað sem við gerum. Og
og ég stöðu að minna fólk á að vera í athygli og vitund og anda með hreyfingu staldra við á milli og njóta afrekstursins núna uppskjörnar og maður finnur stöðut allan tíman eða maður að gera þetta þá finnum maður fyrir veljuðan þegar við erum í sleppunum þá förum við að mörkum unnar óþænda við könnum mörkin og stöldrum við í viðnáminu á hans að veita því viðnám og þá kemur strax rými og þá kemur veljuðan þannig að, svo klárum við æfinguna kannski þá stöldrum við aðeins við bara til þess að leifa okkur og upplifa ávinningin af þessari hreyfingu og þessari tilvist þannig að, allur klukkutímin eða tími sem fer í æfinguna í sjálfu sér upplifun veljaðar það ekki verið að býða hann æfingin í búin eða 15 mínútur seinna þegar adrenalínflóði kemur eða, skilurðu þannig að jóka gengur út á þetta að vera í einingu, að vera í vitund gagnvart í hvað maður að gera eins og það getur verið jóka að tekja matinn sinn eða að draga andan þannig að það þetta sem að, við erum alltaf að tala eins og þurfum við alltaf þessu öfga þarf alltaf að vera alltaf á kvínandi eða getur við gengið eins og ég segi fólk ég alls ekki að móti hlaupum langt frá því en það meiri ávinningur að því að ganga tekur að vísa aðeins lengri tíma en þú fær brenni jafn mörgum hiteiningum þú hreyfir sömu vöðvahópa en þér líður vel í talan og gömmið og getur gengið með þér sem ég get ekki gengið með sér þeir ganga frá sér Já. En þú getur gengið með þér þá sjaldan eða, fá hreyfingarform sem eins mögnuð eins og göngur þannig að ég bara þarna og, hérna, ég alltaf að tala að því við erum að tala energy management, við erum að tala umsýslu orkunar að fara sem best með þá auðlind sem við höfum á hverjum tíma að þurfi ekki að keira okkur út eða þurfi ekki að refsa okkur, þurfi ekki að, beita okkur ofbeldi til að, finna eitthvað, hvað þarf mikinn háa til að heyra Einmitt, en hvað með þá og ég veit ég að vera tregur með þetta en ég, þarf svona aðeins að, sko, ofta með því að, oft fer maður svolítið gegn sjálfum sér og þú er nefnt aga nokkur sinnum Æ, ég er, sko, þú ert örugglega að fara að rengja með á sig en ég skil ykkur neða svona að þú gerir eitthvað þó svo langi ekki alveg til þess þú setur einhverjar reglur eða mörk út eða þú veist að þetta betra fyrir þig ef þú horfir á stóru myndina Ef þú gerir það, það langar til þess Rétt, okay. Vil ég verknaður? Æ, þýður sé satt orðið ægi þýðir discipline orðið discipline þýðir disciple orðið disciple þýðir fylgjandi og þegar þú erum fylgjandi orðinu stendur við það sem þú segir þá verður þú trúverðugur okay. traustur, þá eigur þú heimild þú eigur sjálfstraust að því að þú stendur við það sem þú segir okay. tvö mögnuðustu útgjöld orku sem til eru vonbrigði og frestun Þegar stendur ekki það sem hún segir, þá það stinga því í bakið og það dreitlar úr því blóðið, líkams andlega blóðið dreitlar úr þér og þú verður ekki varð við það fyrir dórun tómur. Þegar þú verður fyrir vonbrigðum að því að þú svíkur sjálfa þig eða eitthvað gerir sem hún vonar og verður ekki veruleika, þá hrynur orkan en það minna hættulegt að þú tekur eftir því. Þannig að það betra að verða fyrir vonbrigðum og finna orkumissurinn eins og að sturta niður klósetti eða að dreitli úr manni þá gleitlu að við auðvitað getum ekki stíð í fætinar og það frestunum? Það frestunum þegar maður svíkur sig að þá maður að gera lítið úr sér þegar þú segir satt þá ertu agaður, orðið þitt agað hreyfingin, ferlið og, þitt háttalag agað og þá þú komið umgjörð og þá þú komið það sem ég kalla vörður og vörður alltaf í átt að, einhvers konar farata eða semst ferðalegi þannig að tilgangurinn á bakveg forsendunar nú erum við að tala hreyfingu og við erum að tala að standa við það sem við segjum hver tilgangurinn með því sem út að gera af hverju gerum við það sem við gerum hvað viljum við fá út því er það til að sanna sig eða er það til að verða betra eintak líða betur með sjálfum sér hver tilgangurinn Þegar við erum tilbúin að spurja okkur að þessu hver tilgangurinn með næringunni, með klæðaburðinu, með þjálfunni, hvað vil ég? Þá þú komum við alltaf annað stað. En af hverju myndir maður þá byrja að fresta hlutum? En maður þá að gera það á rengum fórsindum? Að því að þú átt ekki fyrir inni fyrir því. Að því að þú ert, ánetjaðu sögunni, að því að þú vilti ekki hvort þið er. Flestir eru með alls konar áramótarheit til dæmis og, og menn rjúka af stað með steittan hnef og ætla að breyta sinni tilvist og sínu viðhorfi til sjálfsins bara með því að mæta í ræktina kannski og, eða eitthvað annað. Og svo líður þetta offhors hjá og þeir nenni ekki fætur sem þýðir það að þeir eru búin að svíkja síðan þann dag í dag einu svona enn sem þýðir það að sjálfsálit er að minkar ennþá meira. Þannig að það ekkert heilara heldur þitt eigið orð í eigin garð. Og ef þú stendur ekki það sem þú segir, þá verðst þú að rýra þína birtingu innan beini.
en kannast ekki við að fresta einhverju ef að þú frestar hlutum eins og við þinn að, hérna, og síðan loksins lætur verða því og þá allt bara mikil fein að vera loksins klárat og þetta var ekki eins erfitt og ég bjóst við algjörlega, algjörlega, en þegar ég fresta þá fresta ég í vitund ég ekki að segja eitthvað og stend ekki við það það eins og ef feitir mann á förnum vegi og hún segir vákala sem hún sést, við erum endilega að vera hittast já, við þurfum endilega að gera eitthvað í því En akkur eru ekki bara eitthvað gert í því, skilur, akkur eru við að þykjast, vilja eitthvað eða ætla eitthvað sem að er engin innistæða fyrir. Heimildin í skrifunum við fjögur sem við höfum lítið talað þessi trúverðuleiki, gengur út á það að geta leift sér velsælt, að þola við í eigin náist og geta notið þess, að vera trúverður, að vera heill og heillandi og lifa í sannleikanum. Öll veikindi eru óheilindi, á meðan að allur styrkur eru heilindi. Þannig að við getum ekki verið heil ef við erum ekki tilbúin til að segja satt. Það ekki hægt. Getum ekki verið heil ef við erum ekki tilbúin til að segja satt. Mm-hmm. Og að segja satt andstæðan við að fresta einhverju. Já, fresta, ljúga, svíkja, bretta og ætla og vona og þegar og kannski og skilur. En þetta kemur allt frá góðum stað, sko. Fresta því að segja, herri, við þurfum endilega að hittast og hérna, þú veist, það væri gaman og, en síðan bara einhvern veginn tekur lífi við. Ég skilur, og það engin áræni í þessu, þetta bara tvíræni. Já. Og þarlegandi að þá erum við alltaf með lausa enda hér og þar. En ég að segja að því að við erum að tala maga sérstaklega, þá þýðir ægi að segja satt, standa við það sem maður segir. Og það ekkert heilari heldur en þitt eigið orð. Ef þú segir satt, þá breytur allir henni tilvist. Þú getur ekki satt ósatt og haft sjálfsýðingu. Ekki fræðilegu möguleiki. Og ef þú hefur ekki sjálfsýðingu, þá getur aldrei notið eða haft heimild eða verið í friði. Einmitt. Og þú séðan, en vinnur þeir þá inn þessa sjálfsvirðingu? Ef þú hefur glatað þínu sjálfstrausti, þar að segja, þú treystir ekki sjálfum þeir eða lítur ekki upp til þín, lítur niður þín, þá já, hægt að ávinna sér traust. Maður getur komið tilbaka og eins og vorum að tala með vanlíðan. Ef þú líður illa, þá líður illa því að þú ert í tregðu, gagnvart lífinu, gagnvart tilverinu, gagnvart sjálfum þeir, gagnvart öllu og leið og þú tekur fulla ábyrgð á því, segir, okay, ég veit hvert ég komin, ég vil mig samt og nú ætla ég að vinna í því að öðlast frið og að ná jafnvægi minni tilvist þannig að ég geti byrjað að ég bara þola við í sjálfum mér og síðan að ég geti notið þess. Og þetta getur tekið smá tíma þetta ferli? Það getur gert það, það fyrir eftir því hvað menn eru ánetjaðir sögunni, bullinu, það er sagan er gríðarlega flóki fyrirbyrði. Við erum alltaf að segja sög, við erum alltaf að og spurningin líkarði við söguna eða líkarði ekki við söguna og eins og ég sagði áðan, ertu í vitund sögunar eða ertu fórnarlamb í eigin sögu? Ertu að flytja sögu vannmáttar og geturleysis eða ertu að flytja sögu geturleysis og styrks? Af hverju myndir maður einhvern tímann segja sér aðra sögu en söguna það sem að maður bara hetjan í sögunni? Af hverju myndir maður segja sér sögu það sem maður fórnarlamb? Líkt í kringu þig. Hvað þekkir þú marga í lífinu sem ekki fórnarlamb? Sem ekki ásaka sig eða annan sem ekki ásaka ríkisstjórnina sem ekki að barma sér sem ekki setja sig í stöðu vannmáttar sem ekki að réttlæti sína tilvist og afsaka sig það ekki marga? Það ekki marga, nei, nei. Og þú spurðir af hverju af því það einhver ávinningur af því að vera fórnarlamb í eigin sögu af því þá getur þú réttlætt vannmáttin og útskýrt það af hverju þú verð ekki fætur eða af hverju þú drekkur svona mikið eða af hverju þú borðar svona mikið eða hvernig þú gott Og það engin ásökun í þessu, en ég get ekki verið í umræðinu á þess að segja satt. Þetta veruleikin, það bara eitt lögmál og það orsök og afleiðing. Ef þú ert að upplifa þjáningu eða vannmátt, þá ertu að stórum hluta að valda því sjálfur. Hvað finnst fólki erfiðast að heyra þegar það kemur til þín? Og þú talar að fólk kemur til þín og það svona veit svolítið hvað það að fara að lappa út í og veit að geti orðið svolítið erfitt að fara að þinn. Hvað erfiðast? Er það ábyrðin? Nei, ég held að sé ekkit erfitt fyrir fólk að heyra sem ég að segja ég held að sé erfiðast að koma til mín þegar það tilbúið að þá er það á annari fórsendum, það hefur komið til mín fólk sem hefur verið beðið að koma til mín eða sent til mín og þá er það í meir og minna í viðnámi, það er að því að þú talaðir orðalagið á það það ekki orðin sem að eru samskiptaformið heldur orkan og fólk þó að það skilji ekki kannski eitt og eitt orð á sama hátt og ég geri, þá skilur það samt málflutningin og veit hvað málið snýst Og en þegar fólk tilbúið til að koma, þá er léttirinn leið og stíin inn í þetta og byrjar á umræðinni. Og svo í framhaldi að því, þá fyrir við að búa til umgerðir.
af því að það að taka ákvörðunum það að láta sér líða betur það fyrsta skrefið en síðan þurfum við að þjálfa okkur og til þess eru skrefin sjö sem að ég hef handað sem umgjörð fyrir þessa umbreytinga sálfræði og út, ég veit ég að hoppa með þér svolítið vissur á milli en þetta nú samt allt samtengt hjá okkur og, hérna, og þú ert einmitt dúlur í því að tengja saman punktana frá því sem þú sagðir yfir það sem ég að spurja út í á hverjum tíma en eins og með flóttan eða, eða það sem við förum út í öfgarnar ég meina reykingar og áfengi eða einhvers konar neysla hvort sem að er matur eða bara eiturlyf það svona svolítið augljóst dæmi um eitthvað sem að fara úr böndunum og einstaklingur sem að ofnota þessa hluti svona augljóslega fyrir samfélaginu að fara eitthvað staðar út af spórinu. En síðan koma svolítið svona erfiðar hlutir eins og bara vinna út að þú nefndi það eða vera upptekin eða hreyfing eins og við erum búin að vera að tala um. Þetta allt einhvern veginn svona bítið. Ég held að það væri sko, hérna, mesta dygðin væri að vera duglegur í vinnunni eða hérna, hérna er einstaklingur sem hreyfir sig. Það svolítið svona fyndið að sjá þessa þversögn verða til. Að fólk finnir sér hluti sem eru samfélagslega viðurkenndir og breyta þeim í einhvers konar fíkn. Sko, það, já, það svolítið merkilegt og það ekki margir sem vilja horfast auðvitað að eins og áfengi til dæmis, að tala að menn fari í meðferð já. Og í framhaldi að meðferðinu þá verða þeir vinnufíklar í staðan fyrir að vera áfengisfíklar. Mm-hmm. Þannig við þurfum að finna þessari orku útrás sem að við erum að kljást við, sérstaklega við erum að flóta. En hins vegar að þá smá saman á menn tökum að þessu að þeir bara skoða sín ferli og forsendur og þeir fara úr þessari fíkn og ánetjun inn í veru, það tekur tíma. En það sem ég að segja það það að ef að þú ert aðþreyinga fíkil, að þá skiptir engu máli hver aðþreyingin er, hvort það kynlífið eða hvort það matur eða hvort það íþrótt eða hvað það þú ert samt sem áður aðþreyinga fíkil sem þýðir það þú ert í fjarveru. Þá ertu ánetjaður sem þá annarkvort vani eða kækur. Þú ert ekki í ferlum sem að þú velur sjálfur og ert að hagræða til þess að þið líði sem bestu og náu sem mestum árangri. Við vitum það að vinna mikið og of mikið ekki gott. Við vitum það líka að yfka íþróttir frá mótandi kvölus ekki gott. Þannig að spurningin hvernig getur við nálgast þessa umröða? Því að ég ekki að gagnrýna neitt að þessu, ég bara að segja að öfgar eru ánetjun. Fíkn og fjarver, alltaf og þessi gullni meðalvegur sem við erum að tala um að það í sjálfu sér eins og við vitum að vita allir að það okkur best að líður okkur best Einmitt, og þetta með að líka bara sitja vel í sjálfu sér að geta verið einn og líða vel í nærveru það er oft sko, og þarna koma svolítið símandir og tæknin inn að við getum alltaf verið með eitthvað í eyrunum ef við fyrir loksins í göngutúrin þá erum við að hlusta á podcast eða ef við hérna, hættum að vinna snemma og hérna, setjast upp í sófa þá erum við að horfa á eitthvað eða við erum í símanum er þetta önnur birtingamynd gallana í tengslum við fjárveruna? Í úsæðir gallana en skoðum þetta bara í samhengi á þess að dæma þetta ég þarf að passa orðalagi með betur hérna með sko. en skilur hvað ég meina því að ég er ekki að setja út á þessu hluti ég bara tala mannlega hegðun að það fyrir marga þá er þetta frelsi skilur að þurfa hvergi að vera og að fyrir aðra verður áþján og svo spurningu hvernig við vinnum með þetta símarnir og tæki og tól eru í sjálfu sér tækifæri í dag, bæði til veru og fjarveru ég er elst upp á þeim tíma, ég átti eina fyrstu 12 á Íslandi sem hétt Superbrain 12 og var með tvö drif sem voru 256 kilobit og þetta var bara svona, þú veist, þetta var bylting á þeim tíma og engin forrit og ekki neitt þannig ég búin að fylgjast með þessu þróun frá upphafi ég rosalega ánægður með þessu þróun mér finnst eins og tilveran og áskorunin og lífið og vaxtamöðulgarnir og bara allt saman, mér finnst þetta stórkostlegt og hérna ég sé ekkit að þessu ég ekki á móti tölvunotkun, ég ekki á móti tækjanotkun ég á móti því að sé ekki jafnvægi þannig að þegar við erum ef við sækjum í þessu hluti eins og ég með úling sem er mikill áhugamaður tölvuleiki að ég náttúrulega er að hvetja hann stöðu að hreyfa sig og gera eitthvað til mótvægis vegna þess að of mikil tölviðkun gerir hann svona soldið að zombi þannig að hann verður bara dofin og ég vil pirraður þetta vitum við þannig að kunstin fyrir okkur á hverjum einasta tíma hvort sem það núna í dag eða fyrir 50 árum síðan er að finna eitthvað jafnvægi á
á þessum tíma fyrir 50 árum síðan þá var mikil útivera, þá voru slagsmál, þá voru úlingar í alls konar uppátækjum sem að hérna menn á þeim tíma sögðu að væri brjálaða því að þeir voru ekki þannig áður þegar bíllarnir komu til dæmis að þá var bara heims sko dauði framundan mm. þannig að í hverju einasta kynslóð er að horfast í áskorun samtímans hvort sem það rock and roll eða hvort það tölvur eða tæki eða símar og ég vil ekki vera á móti lífinu í sinni birtingu ég vil bara vera það mikið til staðar að ég geti unni með það á þess að skaði þannig að ég nýti mér þessi þessa nýjungar og þessa tækni og þessi stórkostlegu tól til þess að hámarka afurð minna tilvistar í staðan fyrir að nota þetta sem flótta á fjarveru og búa til vannmátt og veikindi. Og eitt sem kannski mér þykir áhugavert þarna hendin í mixið af eins og ég var að tala vinnuna og hún getur verið flótti eða hreyfingin. En hvað með nám? Námið það er annað sem að sko vissulega getur námi orðið flótti og svo verður námi líka gríðaleg keppni og það eru blessunarlega þá er fullt af fólki sem eru að ná miklum árangri í námi en þá vaknar spurningin hver er tilgangurinn með náminu og er tilgangurinn að verða bestur og hvernig ætla maður að nýta þetta og hvað eru margar gráður nóg hvenær maður komin og þar sem þetta gott om og svo er þessar auðkenningar sem ég alltaf að segja Ertu það sem að þú gerir eða það sem að þú lært eða ertu vera? Þannig að spurningin alltaf hvernig erum við að klæðast því sem við gerum? Hvernig erum við að nýta það? Hver tilgangur með því? En auðvitað getum við náum verið fjárvera. Algjör flótti. Ekki svolítið svona stemmingin þannig að hérna, ef þú myndir kynnast einhverju mannesku þá myndir þú spyrja þú veist, við hvað ert að vinna og hún er ekki að vinna, já hvað ert að læra og hún er ekki að læra, já býtu hvað hefur lært já. Og síðan ef hún hefur ekkert mikið lært þá værið það alltaf svona býtu, hvernig bíl er þessi aðili þá að keira það, hvað kostuðu fötin eða hvað er það svona að reyna sirk út hversu mikinn pening aðilin hefur náð að lafa að sér Ég, hérna, ég kannski spyrðu rangan mann en ef ég myndi aðlaðast að konu að þá verða útgeislun en ekki nám. Já, nei, ég var nú alls ekki að tala um endilega maka þenni, svo ég var meira bara að tala um að þú hitti mannesku og ert að kynnast henni bara í hérna, einhverju bóði eða líkansræktinni eða vart bara að spyrja út í hana og þá einmitt þú varst að byrja að tala um hérna, svona auðkenningarnar. Já. Það er alltaf fyrst að hvað ert að gera? Nú, já, ok, þú ert ekki að gera neitt og byrja hvað ert þú að læra? Já. Það svona annarkvort þetta tvennt, annarkvort þetta gera eitthvað sem við það sem þú hefur lært eða þú ert að læra eitthvað svo getur eitt daginn gert eitthvað? Já, jú, ef ég fer í svoleiðisumræði þá eru meira áhuga sviðið sem ég er að segja þetta. Já. Hvað er það sem að tendrar þitt ljós? Þessi á hverju hefur þú áhuga? Mm. Áhugi? Áhugi svo lengi sem að fyrir ekki út í okkar? Býtu. Því að áhugi? Ofboðslega mikilvægur. Hafa áhuga. Það deyja allir af áhuga leysi á sjálfum sér. Leið og þú hættir að hafa áhuga þá byrjar það að dvína og rýrna, kóðna og þeir sem eru að klást við þreytu og vannmátt og þeir hafa mist áhugan á sinni tilvist oftast út af því að þeir hafa komist að því að þeir hafa haft rang hugmyndir það hvenar þeir væri komnir eða hvað þyrfti til að öðlast til þess að viðhalda áhugan með að ná einhverju sambandi við tilvörina og líða vel. Áhugin er svo mikilvægur og fólk sem áhuga samt að það yfirleitt fullt af elju og ástríðu. Þannig að mér finnst miklu meira vert að komast að því á hverju fólk hefur áhuga, hvaða áhuga máða hefur, hvaða námi jafnvel það hefur áhuga á, skilur hvað ég meina og svo aftur þetta með bara heiminn og ferðalög og allt það. Og áhugi sko án þess að vera að reyna að sanna sig fyrir einhverjum. Já, bara áhuga, bara svona eins og ég ekkert mjög forvitin maður, sem eru mjög forvitnir, en það er mismunandi að vera forvitin að því að maður ætlar að búa til kjaftasögu eða hvort maður er forvitin að því að maður er svo áhugasam. Mm. Svo kona mín er mjög áhugasöm um fólk og bara söguna hjá fólki skilur, þannig að henni finnst það tendrar hjá henni. Fyrir mér er það meira svona, já, á hverju hefur þú áhuga? Mm-hmm. Það, ég fæ meira á því. Nú erum að taka upp þennan þátt í janúar 2022. Það er dimmt og það er kalt á Íslandi. Þetta er svona skammdegis... Ég varð ekki varð það. Jú, þú hefur talað skammdegis dróman. Þú er heyrt mann. Ég veist mann. Þú er heyrt á hann. Hvað er svona, ég meina, líka bara fyrir fólk til þess að gera eitthvað annað en að verða bara finna fyrir þessari vitrun út að sko, það svona...
þessi ráð sem maður hefur hérna, ráðist í eins og bara veist, hreyfa sig og þess að það er ekki einhvern veginn, mér finnst þú ekki vera að tala af þeim málstað, mér finnst þetta meira eins, einhvern sem þurfa að koma að innan frá sko aftur þarf ég að verja mig en ég alls ekki ásak ég meira að reyna svona að leita einhverju praktísku sem hægt að gera ég að fíblast í þessu af því að ég svo hreyfnar hreyfingu ég hef alltaf verið mikið í hreyfingu Já, það er enda, það má alveg koma skýrt fram. Þú já. Ert bara algjör frumkvöðull í þessu á Íslandi. Já, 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 og ég hef, það líða einhver dagar á þessi hreyfi, gera eitthvað skýrur. Já. En það spurning það þetta með, sko, hvernig maður hreyfi sig, hvort maður hreyfi sig skrikkjótt eða hvort maður hreyfi sig í vitund, hvort maður sko, hvernig maður kallar þetta sjálfsmildi. Að við nálgumst allt sem sagt af kostgefni og varfærni ekki þýðir þyrir ekki það að maður leggja ekki á sig eða hérna sé ekki að áreita það mikið að maður getur unni úr því og maður verði gott að því það er alltaf atrið en að því verum að tala skamdegi að þetta viðhorf fyrst og fremst til hlutana er dimmt eða er bjart skilur við hvað eins og ég sagði áðan með veðrið, vont veður, vitlaust veður, nei, það alltaf rétt veður, en við erum eins og blei vel klætt í veðrið. Og þá kemur þetta eins og ég hef heyrt menn segja að ég fer alltaf inn í eitthvað skamdegi strunga. Ég hef aldrei upplifað skamdegi strunga. Á sama tíma, þá bjó ég í Kaliforníu í 16 ár og þar var sól miklu meira magna af birtu, að vísu var myrkur á nóttinni þar, en hérna, og mér, ég alltaf upprifin í ljósin og mér finnst Ísland svo stórkostlegt að því leiti til að skuli vera 24 tíma sólið að birta að því að ljósi fyrir mér og birtan svo falleg en myrkrið ekki slæmt mér finnst það vera meira svona umliggjandi og nærandi og núna eins og veturinn búin að vera það búin að vera ofsalega mildur vetur að mér hefur fundist þetta að vera bara virkilega svona góðar aðstæður fyrir það sem búið að ganga á hérna það aðeins minni hreyfing á öllum sköpuðum hlutum en myrkri fer ekki í glími það sem að hins vegar við þurfum að átta okkur á það er þetta með hreyfinguna að ef að þú leifir myrkrinu að auðkenna þig þá ertu komin í áhaldið sérstakann stað af hverju ef að myrkri fer svona illa í þig af hverju gerir þá ekki eitthvað að lifta þér af hverju hlustar ekki góða tónlist af hverju kveikir ekki ljósin af hverju kveikir ekki kerti hvað getur þú gert til þess að minka myrkrið í þinni eigin sál, í þinni eigin tilvist. Það vissulega erum við að tala efnaferli og forsendur sem að koma og það með sér til lampar, sólarlampar sem að fólki láti sita fyrir framan ef það þunglind, þannig að það komi meiri birta inn í líf þess og það jafnvel þvingað. En hvernig finnur maður meiri birtu í sínu lífi? Með lestri fallera bókar eða tónlist, hvar finnur þú ljósið? Akkur þetta leita myrkrinu? Akkur þetta vafra í myrkri? Það er gott. Já, þetta er bara vangaveltur og viðhorf, eins og hvernig sérðu hlutina? Við höfum ekki talað skrifunum með 5 og 6, nema það vilja verknaður. Er það 5? 5 er verk, já, 5, það skrifunum með 5, sem því framganga. Og við erum að opinbera okkur í framgöngunni. Allt sem þú gerir, segir, hvernig þú nærir þig, hvernig þú klæðir þig, hvaða sögu þú flytur. Við tölum aldrei það áðan að við værum ánetjuð í sögunni. Við tölum það, jú, en við talaði aldrei það að þú ræður því hvort þú flytur mál vannmáttar, hvort þú þrætir fyrir vannmættinum eða hvort þú þrætir fyrir styrk þínum. Sama hvort þú gerir, þú verður að sanna málflutningin og flytja þá mál styrksins eða vannmáttarins. Ef þú ert fórnarlamb í einn sögu, þá verður þú að horfa niður á þig. Ef þú ert hetjan í sögunni eða horfir upp þín. Þannig að þetta er svolítið mikilvægt. Í þessari sögu framgöngunni, í þessari opinberun, að þá háttalag og hegðun orðaval og allt annað að opinber okkar viðþorga gott okkur, engu öðru. Svo komum við í skrænum með 6, það er það sem við kvöldum innsægi. Í innsægin erum við komin í vit, áður og talum að vakna til vitundar og hvernig við færum að því að viðhalda því ástandi og þó maður kannski gleymdi sér þá væri maður ekki hættur, þá væri maður hættur að yfirgefa sig. Maður sparkar ekki sér liggjandi þó maður gleymi sér, heldur en maður stöðut að sína sér kærleik og mildi og umhyggju hlúa að sér, frekar heldur en að hafna sér og refsa sér, eins og fúskarinn hann sparkar í sér liggjandi og meina fagmaðurinn lyfti sér upp. Og en þegar maður er komin í innsægi, að þá maður ívitund og horfir þar leiðandi út frá einlægu hjarka en ekki tvílægu höfði og þá maður farin að sjá við sér, þá maður farin að sjá fyrir sér.
eins og ég með námskeið þar sem að ég tala það að þú getur ekki séð fyrir þér að þá getur ekki séð fyrir þér og þetta allt skilur við erum alltaf að sjá fyrir okkur við erum að við hvernig þetta stundum hérna sjónsköpun ég með tiltæki og bóka á ensku sem heitir vision work þar sem að maður í sjálfu sér að sjá fyrir sér svo fer maður að vinna í því að framkalla þar sem að maður hefur séð það gerir vísgeðunum nummer 5 en hvað sjáum við fyrir okkur? Sjáum við fyrir okkur örbyggð og vanmátt og tregðu eða sjáum við fyrir okkur tækifæri og möguleika þannig að þetta skiptir svo gríðarlega miklu máli að við tökum ábyrgð á því bæði hvað við erum að segja, hvað við erum að næra, hvað tilgang við höfum yfirlýst og síðan þá hvort við ætlum að veita okkur heimild til að ná þessum tilgangi. Viljum við vera draugar og afturgöngur sem að lifa í gamalli sögu eða viljum við vera framgangandi verur ljós sem að hafa varðaða vegferð velsældar? Hver velur þetta fyrir þig? Þú sjálfur. Þannig að okkur einasta augnabliki þá stöndum við frammi fyrir þessu, vil ég mig eða vil ég mig ekki? Og koma aftur að þessu með að vilja sig. Ef þú vilt þig, þá veldur þér. Ef þú vilt þig ekki, þá veldur þér ekki. Og þú velur það. Og velur hreinlega hafna þér. Og þetta ekki droslega flókið, en við erum mjög treg til að horfa sig auðvitað við þetta. Og ef þú myndir spyrja mig af hverju, þá myndi ég segja, já, getur við svarað því? Af því áðum varst að vísa til þess að við værum dýr og við værum með eðli og það væru kvatar og það væru efnakvörf og alls konar forsendur og það staðreynd. Og svo hópsál líka, þar sem allur hópurinn að færa sig á mjög svipuðum forsendum. Og það það sem að gera svona til dæmis eins og í þessu COVID-fári. Að þá eru allir í áskrift óttans en ekki í áskrift lausna. Bara bæling meir og minna. Hvað það sem veldur því að við förum inn í þessi ferli, inn í þennan ótta? Af hverju getum við ekki og þurfum við að gera þetta allir endun í okkur og jafnvel eins og náttúran gerir að hún eyðir og hendir því sem að vinnur og virkar ekki og þeir veikustu deyja af. Og síðan standa þeir sem eru sterkari yfir þeim afurðum sem eftir sita. Spurningin fyrir okkur í samfélögum, hvað það sem gerir það verkum að við erum svona bundin þessum kreddum sem við höfum lifað með? Að vita allir að allt sem við veitir athygli vex og dafnar. Hvað veldur því að við erum ekki nóg mikið í vitund til að velja að veita athygli í staðan fyrir að fara í viðnám? Og svarað er, við getum ekki svarað því. Það er bara svona, þú veist, þetta er svona, fyrir mig er þetta bara svona, já, vá. Þú veist, hvernig förum við að því að gleyma okkur aftur og aftur og örbyggð og vannmáttur og þreita og vonleysi og að þetta hellist yfir fólk og það gerist í hrún, þannig að það gerist í heildum. En við vitum betur og við eigum alltaf möguleika, við getum alltaf tekið ákvörðum, stíð í ræturnar, staðið undir okkar einn tilvist, orðið áræðinari að því að við viljum okkur, valdið er okkar. Og þá getum við fyrir að velja á markvísan máta hvaða hlutverki við ætlum að gegna. Og það rosalega mikilvægt að við tiltökum það aftur hvaða hlutverki ert að gegna. Ef þú viltir að fórna lambi eins og þá er það allt í lagi. Eða píslavottur, sem ekkit betra. En þú mátt líka vera viljandi skapari. Þú þarft ekki að vera lauf í vindi, þú mátt vera flugdreki. Já, ég er ennþá með afhverju spurninguna en það mér finnst það bara svo nánast komist sko, eins og þú segir hérna að sko, hversu mikla heimild veitur þér fyrir að gera þessa hluti og afhverju myndir maður ekki veita sér fulla heimild alltaf? Þá komum við að forritunum og sögunni sem við erum búin að vera að vinna með frá blödu baspinni innistæðan er ekki meiri þess að okkar aðför í eigingar eins og ég segi alltaf eineltir innvortis og við löðum svo að okkur í samræmi og ég ekki að réttlæta þetta eða ásaka en ég veit að ef ég að þjásta þá það undan eigin hugsunum og hérna ég var spurður um daginn hver var minn helsta áskorun og ég var fljótur að svara því að það var ég að ef það tregða að þá ég að móta tregðuna þess að ég þá búið til viðnám og það verður þá áskorun, en leiðu ég tek ábyrð á því að þá get ég veitt í athygli og þá koma aðrir möguleikar. Þegar möguleikarnir í rýminu en ekki í treðinni. Þannig að þetta er stöðugt og við erum öll á þessu ferðalagi. Ég að treysta því að á Íslandi að þá sé öflug vakning og við getum stutt við hvort annað. Ég búin að vera að þessi í 50 ár
ég opnaði eina fyrstu líkamsræktarstöðunum, ég opnaði fyrstu almennu jógastöð á Íslandi sem heit Frískandi og hérna þannig að ég búin að vera að vinna að þessu, þessari umræðu í alla hennar tíma og ég hef svo sannlega notið góðsæði sjálfur og ég veit að það eru margir sem hafa gert það með mér. Núna jóga og jógastöð og alls konar iðkunar hver einstu götuhotni og það bara yndislegt að sjá hvað gríðarlega mikill áhugi á líkamsrækt, heilsurækt, hlaupum og hjólreiðum og alls konar formi af tjáningu núna síðast að þá fjallgöngur og fjallaklif og allavegna og svona útivist. Og útivist, gríðarlega mikil útivist og það útivist galdurinn af því að 30% af allri næringu kemur úr loftinu, úr súrefninu. Þannig að það mikið atrið við sjöum út í mig. Ég maður sæki okkur alvöru hreint loft og anda því djúft hún í lungun og leif okkur að byrta okkur til fulls. Taka sólarljósið inn líka og svona? Allt ljós, sólin yndislega og bara næring, þú ert bara blóm og ef þú ferð ekki ljós þá dafnar þau mjög hægt. Þannig að ég er blóm og ég er ljós og ég er eldur? Samilöður, allt saman, vöxtur, allt sem er vöxtur, eins og það talaði að lífið sé eldur ástríða og án súrefnis að þá getur það ekki logat í fulls, getur ekki ljómað. Það er, ég held að það séu loka orðin hjá okkur hérna Guðni. Nema, þú varst ekki búin að koma með 7. skrefið? Ég var reynda búin að íja að því að þess að nefna orðið 7, þakklæti. Þakklæti? Já, þakklæti er uppljómun og þakklæti er vitund vera sem að er til staðar í nánd og getur þegið ljósið orkuna og gjafi tilverunar umbúðalaust. Þakklætið er annar ennur hlið helmingur að pening, hinn helmingur er örlæti. Þegar þú andar að þér að þá getur verið í þakklæti og getur verið að þykja gjafir og ljós og ást og kærleik og hvað sem er og eins og anda frá þér þá ertu að anda frá þér örlæti. Hugsandi þess að þú hefur göfgað andan súrefnið, koltvísingin sem að frá því streymir, með þinni aðkomu. Þannig að þú, að því að við skilgreinum okkur sem ljós, þá erum við það sem við gefum, ekkert annað. Það sem að frá því skín, að því skín, gjafirna þínar, neikvæðar eða jákvæðar, er þín birting. Þannig að þakklætið er forsenda fyrir allri hvíld, að því að vorum að tala íþróttir. Getur ekki hvílst eða ekki þakklátur, ekki almennilega. Þakklæti er svolítið eins og ef ég er ég er með bíl sem er svona hybrid og ég get tengt hann við rafmagn. Ef ég tengi snúruna þá er það ekki nóg. Ég verð líka að kveikja á streyminu. Þegar ég búin að því að þá er rafmagn streymið inn í bílinn og geiminn er að taka við, hann er að þykja. Það er þakklæti. Þegar orkan getur streymt til bílsins þá er bílinn í þakklæti. Síðan getur keyrt á þér orku sem verður þá örlæti. Þakklæti er forsenda hvíldarinnar og tengingarinnar allra næringar sem okkur bóðið upp á og við erum umlökin orku alltaf, allstaðar, alveg sama hvað við erum, allstaðar mögulega, sama hvort að þú talar skammdegi eða hádegi, skilur við, að við erum inn í þessu orku og þegar við opnum okkur og gefum tilverunni kost á því að næra okkur og hlúa að okkur, þá streymir þetta til okkar. En þegar við erum vanþakklát að þá lokum við. Þá komum við öðru sem að skiptir gríðarlega miklu máli, það er það Vanþakklæti er frekja og fjarvera. Á meðan þakklæti er vera og ást. Þetta er fallegt. Þetta er fallegt og einfalt og magnað að þegar við bara stöldrum við hægjum á okkur, leiðum okkur að vera í nánd og einlæg og þykja að þá kemur friður og hvíld og þá erum við nærið. Mér finnst einhvern veginn eins og akkurat þetta síðast sem varst að segja ég fæ einhvern veginn svona upplifi andstæðuna í svolítið svona hugtækinu amstri dagsins. Já, það er svoleiðis. Það er svo einfalt að iðka þakklæti þegar maður gerir það sannarlega eins og það er tilfinning, þakklæti er tilfinning, það er ekki hugtak eða kurteisi eða frasi og þegar maður öllum sér að nærast ef maður hugar að því hvað maður er að næra og er þakkláttur fyrir næringuna af því að þú ert að innbyrða mat þá ert að innbyrða mold móður jörð þannig að þú ert að naflastreng móðurinnar til síðasta andadráts og ef við stoppum við og þökkum fyrir þetta að við skulum vera nærð þegar maður dregur andan ef maður staldrar við og þakkar fyrir það að maður skuli hafa fá súrefni skilur og þarlegandi geta lifað á þessari jörðu þegar maður drekkur vatn að vökva blómið
að þjálfa sig í þessu, að vera þakklæti, en að finna það. Að leifa sér að vera það við kvæmur, að maður snerti þakklætið, að þá byrja stórkostlegir hlutir að gerast. Og bara svona að lokum að því að við erum að tala þetta, að það gríðalegu munur á þeim sem telja blessanir sínar eða þeir sem telja böl. Og þakklætið náttúrulega blessunin sjálf að koma inn í þannig ástand og þannig líðan með sjálfum sér og sinni tilveru og sínu nánustu að maður sé stöðut í þakklæti, að maður sé stöðut í þessari lotningu sem að þakklæti færi manni. Og það hægt. Já, já. Ert þú stöðut í þakklæti? Nei. Ég ekki stöðut í þakklæti en ég sem sagt mikið í þakklæti Og ég vera sem framkvæmi og í athöfn, þannig ég stundum gerandi og oft verði ég upptekin og virkur gerandi en oftast ég í vitund en ég yfka þakklæti og ég geri mig farunda bæði í hugleyslu, í þjálfunni minni og í samskiptum við fólk og sérstaklega í rými þar sem ég að taka við fólki að vera í tilfinningu þakklætis en ég get alveg viðurkennt fyrir þér að það er misjaflega sterkt. Ég hef átt andartök þar sem að þakklætið hefur í raun og verið flætt til mín og ég hef vöknað og ég finn svo sterkt fyrir tengingunni við tilveruna og þá mín eigin tilvist. Og svo hefur verið í hugarástandi þannig að ég finn ekki fyrir þakklætinu þó ég sé að yfka það. Þannig að þetta er bil vera fjarvera. Eftir því sem að þú ert meira til staðar í veru, þess meira þakklætið getur upplifað. Eftir því sem verður meira fjarvera, þeir sem eru vanþakklæti, ertu að upplifa hvað sem hún kallar það. En það svarði nei, ég er ekki alltaf í þakklæti. En ég vinnaði og ég að þjálfa mig í vitund alla daga, það misjöflega mikið, en alltaf. Það verðugt. Takk fyrir það. Guðni, hvar finnur fólk þig á netinu? Þú ert dálítið duglegur að dreifa boðskapnum, þú ert alveg með þína einn miðlega þekki, hvar getur fólk? Jú, það Robjogasetrið, það rfs.is, það er heimasíðan okkar og síðan eru Facebook bæði Máttur athyglinar og Robjoga og Guðni Gunnarsson, þannig að þetta eins einfalt eins og það getur verið. Það aðalega að ef að fólk fer inn á rfs.is að þá það að liggja alla leiðir. Já. Öll vötn streyma til rfs.is Algjörlega Þetta er sem ég valda að sagði Guðni Guðarsson, þúsund takkir fyrir spjall Sjöfnilega